Excellencies, honorable guests, sisters and brothers, Som Rip Sao, Som Swakom, Kamputi ILC. Good afternoon. I am Krishna Adhikari, the Secretary General of the Universal Peace Federation in India, and I will be serving as your in-house Master of Ceremony of today's conference. Thank you. We are assembled in this august house to attend the International Leadership Conference, ILC Cambodia, on the theme Peace and Democracy, being held here at the Soka Phnom Penh Hotel of the majestic Cambodia, jointly organized by the International Association of Parliamentarians for Peace, IAPP, of the Universal Peace Federation, UPF, and Asian Vision Institute, AVI, of Cambodia. Most of the participants of this ILC Cambodia are invited here in the Kingdom of Cambodia as the international observer of the 7th legislature of the general election of Cambodia, which will be held tomorrow. There are about 423 delegates from the 55 nations, and I cannot recognize everyone by name. So on behalf of organizers IAPP of UPF and AVI of Cambodia, I extend my warm welcome to you all in this opening session of the ILC Cambodia. Before I proceed further, may I have your attention to this important announcement. This is regarding the translation. We have on-site translation in the Cambodian language Khmer, and there is live streaming of this conference in the 5 different languages: English, Korean, Japanese, French, and Spanish by the IPS TV from Korea. Excellencies, honorable guests, sisters and brothers, before commencing the opening session of the ILC Cambodia, there will be few performances. Please allow me to invite the performers on the stage for the first performance. Our first performance will be performed by the Cambodian dance team from the Royal University of Fine Arts. Let's welcome the Cambodian dance team on the stage with a big round of applause.
Wow, what a beautiful performance of the children. This dance was named as a chicken dance from the Royal University of Fine Arts Dance Performance Team. Thank you very much for your wonderful chicken dance. Now is the time for another great performance. The next performance will be performed by the World Expo 2030 Busan, Korea promotional team called as Granada, which is a fusion Korean traditional band. And they have all the way come from South Korea to promote the Busan World Expo 2030. Granada performers based on pop vocals with added elements of Korean traditional music. They select a wide range of songs and create diverse stage productions that showcase their unique characteristics tailored to the characteristics of the performance venue. I would like to inform you that the current mayor of Busan, Mayor Park Yong-jun, wanted to participate in this conference personally. He wished to express his support for the values of peace and democracy and introduce the Busan Expo to our distinguished participant of this conference. However, due to his busy schedule, he is unable to be with us here today. For the promotion of the Busan Expo at this conference, Mayor Park did not hesitate to use all the resources. He personally met with our UPF International Chairman, Dr. Charles Young, and requested that the Expo promotion team participate in this very special conference. Thanks to our chairman, Dr. Charles Young, for bringing this team Granada today here. Please visit to the promotion site outside the ballroom in this hotel, and let's welcome Granada team on the stage who are here to perform, delivering the message from Mayor of Busan to promote the 2030 Busan World Expo. I hope you all will support for the grand success of the World Expo 2030 to be held in Busan, South Korea. Now let's welcome Granada with a round of applause. Busan, Korea is already reaching the entire world. 발걸음이 너무 멀어. Like ocean waves that travel far and wide. Is Busan the perfect World Expo city? Transforming our world, navigating toward a better future. World Expo 2030, Busan, Korea. Ladies and gentlemen, we're Granada, leader of Korean Fusion Gugak Band. We are so glad to invite here. We start with Aro Segida, which means keep in mind, it's our group Granada's song and its ballad. We hope for the success of the 2030 Busan World Expo. Thank you.
Thank you for your attention. From now on, we prepared exciting song. Beethoven's Virus is the next. It's play with only instruments. Thank you. I think we can make your hands clap. Let's get some fun. Turn it up! Somebody said we should be seen in the city. I know too many troubles, surgery, service, but to lose control. Don't make it up to me and I'm showing my shit. I want you good night, baby, good night, cause you don't even know. I can make your hands clap. I can make your hands clap. Somebody said we should be seen in the city. I know too many troubles, surgery, service, but to lose control. Don't make it up to me and I'm showing my shit. I want to see some perfection in the heart. Cause you don't even know. I can make your hands clap. I can make your hands clap. Every night when the stars come out, am I the only
make your hands clap. I can make your hands clap. My precious searching for your what's the murder tonight. I like a stranger, give me danger, or your wrongs in your right. Secret on the way to the freeway, you're lucky for a fight. You know, connection, it's so risky, only you. Cause you don't even know. I can make your hands clap. I can make your hands clap. Every night when the stars come out. Am I the only needing soul around? Need to believe you could hold me down. Cause I'm in need of something good right now. We could be screaming till the sun comes down. And then you ran me be the only sound. I get on my knees and say your praises round. 아맹어 사출도야. 그때 사도는 산문으로 가면서 눈 한 번 뜬적 부채를 깠다. 발 한 번 툭 흐르니 창피 욕조리는 지치고 순식간에 변장을 한. 얼쑤 정상적으로 공연내를 끼고 배랭이를 벗고 웅덩이를 쓰고 정상적으로 공연내를 끼고 배랭이를 벗고 웅덩이를 쓰고 사면에서 산문으로 갔다. 아맹어 사출도야 출도 혹시나. Thank you. It's already last song. How was it today? Enjoy? Maybe most of you know last song. We love the singer Bruno Mars, right? Once again, thank you for inviting me here at the Cambodia. 그때요 도련님이 이에 방자야 남원에 온 지 수상사기 되었으나 놀만한 경치를 보지 못하였으니 노후의 긴 승지강산이 어디가 제일이냐. 얼쑤. This is that ice cold me share fight them white to gold. This one them good girls three masterpieces. Sally, Wally, living it up in the city. Got chops on me, sing around. Gotta kiss myself, I'm so pretty. Too high. To the police will fire me too high. Like a dragon water, tire me too high. Saying you know who I am. Again, and my brain rock them when we put it down. Girls sing hallelujah. Girls sing hallelujah. Girls sing hallelujah. Sometime funk and give to. Sometime funk and give to. Sometime funk and give to. Saturday night and you hit the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 ow! 아니 방자야, 저것이 사람이란 말이야. 사람이고 말고요. 우리 남원에서 천상계하라고 불리는 춘향이옵니다. 얼쑤! Saturday night and we hit the spot. Don't believe me, just watch. Come on! Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 ah!
Thank you. Thank you. World Expo 20 Granada for your great performance to promote the World Expo 2030. Let's give a big round of applause. For your information, the conference is being live streamed in 5 different languages: English, Korean, Japanese, French, and Spanish by Peace TV, IPeace TV from Korea. And the on-site translation on Cambodian language, Khmer, is also on. แล้วก็มีการแปลนะครับเป็นภาษากัมพูชาด้วย
Excellencies, honorable guests, sisters and brothers, សូមរៀបសួរ សូមស្វាគមន៍ สวัสดีครับ ท่านผู้ที่ ท่าน ILC พนักท่านทุกท่านและผู้แขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมยินดีต้อนรับเข้าสู่ of the International Leadership Conference ILC Cambodia ILC นะครับ on the theme Peace and ILC Democracy Cambodia ภายใต้ being held here at Soka Phnom Penh Hotel of the Majesty Cambodia นะครับที่ jointly organized by the International Association of Parliamentarians for Peace IAPP ท่านแรกนะครับ of the พนักท่าน Universal Peace Federation IAPP ของสหพันธ์สันติภาพสากล Now to moderate this grand opening session may เพื่อ I ที่จะเริ่มต้น invite สำหรับ a great woman leader, การเชิญ Blessy Gadon Dakal, ผู้นำ who ท่าน is แรก the ท่านแรกนะครับ international คุณ coordinator Blessy Dakal of International Association ประธาน of International First Ladies for Association Peace, IAFLP of the Universal Peace IFLP Federation. นะครับ Please join with me to welcome สหพันธ์ Mrs. ที่ Blessy หมายเลข Gadon หนึ่ง Dakal with a big round เพื่อ applause. นานาชาติเพื่อสันติภาพนะครับขอท่านปรบมือต้อนรับคุณเบลซี่ครับ Honored dignitaries, ladies and gentlemen, ท่าน a pleasant afternoon. Dignitary และสภาพผู้ Let สภาพ all เกียรติทุกท่าน welcome our distinguished dignitaries as they enter the hall. His Excellency Tab Morn, Second Vice President of the State of Cambodia. His Excellency Su Yara, Chairman of the Commission of Foreign Affairs, International Cooperation, Media and Information of the Su National Vera. Assembly of Cambodia. His Excellency Sok Sipana, Chairman, Asian Vision Institute, Senior Advisor of Royal Government of Cambodia. Honorable Edgar Dakal, Co-Chair of ILC Cambodia Organizing Committee and member of the House of Representatives of the Federal Parliament of Nepal. His Excellency Dr. Goodluck Jonathan, President of Nigeria 2010 to 2015, Chair of ISCP Africa. His Excellency Sheikh Yusuf Raza Gilani, Prime Minister of Pakistan 2008 to 2012. His Excellency Maithripala Sirisena, President of Sri Lanka 2015 to 2019. His Excellency KP Sharma Oli, Prime Minister of Nepal 2015 to 2016 and 2018 to 2021, Government of Nepal. Madam Radhika Shakya Oli, former First Lady of Nepal, and His Excellency Madam Andres Shakya Pastrana Aranga, Shakya President of Colombia 1998 to 2002. His Excellency Jamil Mahood, President of Ecuador 1998 to 2000. And His Excellency Raimundo Pereira, President of Guinea-Bissau 2009 to 2012. Honorable Dan Burton, Member of the U.S. Congress 1983 to 2013, and International Co-Chair of IAPP USA. Dr. Samia Burton, Assistant Professor, George Washington University, USA. His Excellency Ahmed bin Mohammed Al Jarwan, President of Global Peace Council of Tolerance and Peace. Dr. Song Yeon Chun, International President of Family Peace Federation Council for World and Peace Chun and Yeon Unification. Song. Dr. Charles S. Young, International Dr. Song Chairman นะครับ of Universal ประ Peace ธานของ Federation. สห His พันธ์ Excellency ส Chen หพันธ์ครอบครั Kith วเพื่อสันติ Reti, ภาพโลก Vice Chairman, Asian Vision Institute. Mr. Masaichi Hori, Regional President, Masaichi Hori, FFWPU Hori. Asia Pacific. Honorable Rose ประธาน Robertson, เขตเอเชีย former แปซิฟิกของ Deputy สหพันธ์ครอบ Speaker, ครัวเพื่อสันติ Parliament ภาพ of โลก New Zealand. Honorable Dr. Sainidin
Kur Madov, Speaker of the Parliament 2009 to 2010, Kosok. Parliament of Kyrgyzstan, andของ Dr. สภา Warner ของ Paslaven, นะครับ former Speaker and former Defense Minister, คณะท่าน Austria, Honorable Agong Laksona, Vice Chairman and member of the Presidential Advisory Council, Indonesia, and His Excellency Tan Sri Dato Johari bin Abdul, พระท่าน Speaker ซาน of the สรี Dewan จะเข้า Rakyat, ดิจิทัล Malaysia. ของมาเลเซีย Welcome to the International ยินดีต้อนรับ Leadership เข้าสู่ Conference with the theme Peace and Democracy, jointly organized by International Association of Parliamentarians for Peace of the Universal ยินดี Peace ต้อนรับเข้าสู่ Federation นะครับ and Asian Vision Institute, มาคุยเลย held in the magnificent Kingdom of Cambodia. งั้นก็ต้อนรับเข้าสู่ราชอาณาจักรกัมพู My ชา name is Blessiga Donakal, your ดิฉัน moderator for the first session Blessy entitled Dakal Opening of the International จะ Leadership เป็นผู้ดำ Conference เนินการ Cambodia ใน Peace ส่วนแรก and Democracy. Before we begin, may I request all of you to please rise สัน as ติ we ภาพ pay และ respect ป to ระ the ชาธิ Kingdom of ปไตยก่อนที่เรา Cambodia จะ and เริ่ the มต้นขอให้ national ท่านยืนขึ้น anthem. ครับ และร่วมเคารพเพลงชาติกัมพูชาร่วมกัน Please be seated. ขอให้ท่านนั่งลงค We รับ shall now begin with the program starting with welcome เรา remarks. จะเริ่มต้นสำหรับ With a โปร warm แกรม round of applause, please help me welcome โดยผ่าน the co-chair การ of ILC ต้อนรับ Cambodia Organizing Committee and the member ขอให้ of ทุก the ท่านร่วม House กัน of Representatives of ต้อน the รับ Federal Parliament of Nepal, Honorable Eknath เอ Dakal. เราเอกนาตข่าวประธาน UPF IPP Asia Pacific สมาชิกรัฐสภาของประเทศเนปาลนะครับ Thank you very much, moderator of the opening ขอบคุณ ceremony, มากครับ Blessy Dakal. สวัสดีครับทุกท่าน Your Excellency Tep Nong, the Vice พนัก President of ท่า the น Senate เต็บ of นอง Cambodia, รองประธานาธิบดีของ Excellencies, รองนายกรัฐมนตรี former presidents, former ของ prime กัมพูชา ministers, พนัก first ท่าน ladies, Honorable Speaker from the Parliament of Malaysia, Dr. Charles Yang, the พ International นักท่าน Chairman จาก of มาเลเซีย ด UPF, รชาวเชียง Dr. Reverend Song, the International President Reverend of Song. Family Federation from ท่าน Korea, ของสหพันธ์ครอบครัวนานาชาติ Honorable Don Burton, the co-chair of IAPP, พระท่านดอม International บอร์เดน and US Congress, together with his beautiful wife, อดีต Honorable นะครับ Professor สมาชิก Samia Burton, ร่วมกันกับภรรยา Excellency Sosoara, พระท่านชัว Chairman of the Commission on Foreign Affairs and International Cooperation from the National Assembly of the Kingdom of Cambodia, พ distinguished ระท่านเป็นตัวแทนของ speakers กัมพูชา from throughout the แขกผู้มี world, เกียรติทุกท่าน participants, friends of ผู้ที่เข้าร่วม UPF, ABI, and all สมาชิก distinguished UPF participants, ladies and gentlemen. สภาพรุษภาพ On สตรี behalf of the organizing committee of the เป็นตัว International แทนของ Leadership Conference, ค ILC, ณะกรรมการ with the ขอ theme งการ Peace จัด and Democracy, it is my distinct honor to welcome you ILC all ครั้งนี้ to this program. This โดย ILC is ใน jointly ธีม organized ในครั้ง by นี้ the ก็คือสันติ International ภาพและ Association of Parliamentarians ประ for ชาธิป Peace ไตย of UPF and the Asian Vision Institute, AVI, with support from the International Parliament เรา for สนับสนุน Tolerance and Peace.
We ใน have สภา 250 participants representing ในฐานะ 42 องค์กร friendly countries from throughout the สมา world, ชิกรัฐสภา including 7 all สมาคม leaders สมาชิกรัฐ who have รัฐสภา served their countries as heads of เรา state สนับสนุน and government, การจัดครั้งนี้ participating in this conference. Having a ให้ทุกท่าน peace เข้า and ร่วมใน democracy การประชุมครั้งนี้ conference just one day before the Cambodian general election is a great significance. แล้ววันนี้เรามีการจัดขึ้นก่อน Cambodia 1 was วั the นที่จะ venue มี of การเลือกตั้งของ UPF ประเทศกั Asia มพูชา Pacific Summit in 2019, and also a ประเทศกัมพู host ชายัง country ได้เข้าร่วม for ในปี our think 2019 tank ของ การ 2022 ประชุม Asia Pacific Secretariat Office. สุดยอดผู้นำ We เพื่อ are สันติภาพ delighted to work closely with the royal government of และ Cambodia เราทำงานร่วมกัน and กับ pleased to receive continuous guidance รัฐ from the Cambodian รัฐบาล Prime กัม Minister พูชา Samdech อย่างใกล้ชิดและรับ Hun Sen การ over the many years. ทำงานร่วมมือกันกับ This ILC aims to promote ป the ระธานาธิ culture บ of ดี peace ฮุนเซน and สมเด็จฮุนเซน broader cooperation. Distinguished speakers from Cambodia and abroad วันนั้น will แขกผู้มีเกียรติทุ enlighten กท่าน us จากกัมพู through ชา their และ expertise, experiences, จาก and ต่างประ wisdom. เทศ In the opening session, we will be hearing ใน from the ช่วง host ของการ countries' เปิดนั้นเรา representatives, จะรับ such ฟัง as representative from เป็นตัว the แทน Senate of Cambodia and the host จากกัมพูชา organization of co-chair of IAPP, และ U.S. ผู้แชร์ Congressman ของ Honorable IAPP Don Barton, and also international ท่าน chair พระ of ท่าน Don UPF, Barton Dr. Charles Yang. After the keynote session, we will be addressed by 8 old leaders, และ including ท่าน 6 ประธาน former เซ heads of state ชุม and government. And final session ป will ระธาน highlight ของส some มา of ชิก the วุฒิสภา exciting ของกัมพู peace ชา initiative from Cambodia and abroad, as well as special remarks from parliamentarians. In the opening และ session, ก็จะมี we การ got the กล่าวพิ founder's เศษ message, and our founder, ใน Mother ช่วงของการ Moon, กล่าว will be เปิด speaking to us from South Korea through the video. เราจะ In ได้รับ addition, การ we will ฟัง also conduct a presidency handover ceremony วิดีโอพิเศษ of ใน the การกล่าวทักทาย International Parliament for Tolerance and Peace (IPTP) before we อัน conclude IPP this สหพัน ILC. ธ์ We'll conclude ส the มาชิก conference รัฐส before ภาเพื่อ dinner. สันติภาพนานาชาติ Over ครั the บ next few days, เดี๋ยว we'll จะ engage เป็น in thought-provoking discussions, ในสิ่ง explore ที่เรา diverse ได้ perspectives, ทำมาต and ลอด share innovative ideas. นั้ It น is เรา our ได้ collective แบ่งปัน responsibility to foster an แนวคิด environment เพื่อการ of สร้าง open สรรค์ dialogue, ครับ mutual respect, นวัตกรรมต่าง and intellectual curiosity. Let us และเราได้มี embrace การ this chance ถ to กประเด็น learn from one another, strengthen ข้อ our สงสัย bonds, ต่าง and contribute to the เพื่อสร้างสันติ global ภาพนะครับ discourse on peace and democracy. ๆในครั้ง Together, นี้เพื่อที่เรา we จะ can มีการ inspire เว the ทีในการ positive พูดคุย change เพื่อ and ที่จะ pave ส the นับส way นุน for สั a นติภาพ bright และประชาธิปไตยที่เกิด culture ขึ้น future for Cambodia, Asia Pacific, สิ่ง and นี้จะกลาย the เป็น world. อนาคตเป็น We วัฒ came นธร here รม to เชิงอ learn นาค the ตของ new เอเชียแปซิ stories ฟิ of กและประเทศ Cambodia, กัมพูชา written under the leadership of กัมพูชา Prime Minister Samdech Hun Sen. It is เรา not a ทำงานร่ว story มกัน of ในความสัม genocide พัน and ธ์ใกล้ war ชิดกับ anymore. สมเด็จ It ฮุน is เซน stories of reconciliation, peace, and the stories of hope และท่านเองก็ and prosperity. พูดคุยถึง I การส just ร้าง came from สัน Hong ติภาพ Kong. และ Thank การ you very much. รวมเป็นหนึ่งกัน Where we just concluded another Asia Pacific Leadership Conference, where we discussed prospects and ในขณะ challenges ที่ in เรา achieving มีการพูด harmony คุย in ใน the การ Asia Pacific region. Our host in เกี่ยวกับ Hong ประเด็น Kong, นะครับ Honorable So Yuk ที่ Choi, ฮ่องกงท่าน Congresswoman ชอย of ช่วย the National ผู้ People's ผู้ Congress จัด of the ที่ฮ่องกง People's Republic of China, is among us today, and we are ในวันนี้ grateful ท่านก็อยู่ที่นี่กับ for เรา her support. แล้วท่านเป็นตัวแทนของ Congresswoman, รัฐบาลจีน thank นะ you ครับ very much. ก็ท่านอยู่ที่นี่ขอให้ท่าน This series ท่าน of ยืนขึ้นด้วย conferences in different topics will continue in the และใน future as well, and we ป hope ระเด็นนี้เราจะพูด many คุย of กันอย่างต่อ you เนื่อง will participate and contribute. และหวังว่าทุกท่านจะ The สามารถจะ sharing เข้า of ร่วม best practices in sustaining และ peace มี and ส่วนร่วมที่ดี democratic นะครับ practices การแบ่งปั will น provide different perspective and addressing some of the ข้ critical อมูล challenges ข่าวสาร of ต่า our งๆแนว time. คิด I'd like to จะสามารถที่ request จะ all the distinguished participants to provide their own ที่ divided เราสามารถ attention ที่จะเรียนรู้ to ร่ว the มกัน discourse ได้ of the conference. And I request for the contribution of all speakers and participants successfully to และอยากให้ทุก conclude ท่าน this นะครับ ILC ประสบ on ความสำเร็จ time. และมี I thank you ความสุข and ใน let การ us เข้าร่วมครั้งนี้ commence this ผม enlightening จะขอบ journey คุณ with และอยากที่ enthusiasm จะกล่าวเปิด and dedication. Once again, welcome อี to กครั้ the งหนึ่ง International ขอต้อนรับ Leadership ทุกท่าน Conference Cambodia. เข้า Welcome! สู่การประชุมสุดยอดผู้นำนานาชาติกัมพูชาต้อนรับครับ
you, Honorable Dakal. Our next speaker will also be delivering welcome remarks. He is the co-chair of the ILC Cambodia Organizing Committee, chairman of the board of directors of the Asian Vision Institute, and most importantly, senior advisor to the royal government of Cambodia. การประชุม His Excellency ผู้ Sok นำนานาชา Sipana. ติคณะท่านซบสิบพานาท่านปรบมือต้อนรับด้วยครับ Excellencies, Tiếp Ngôn, Second Vice President of the Senate of the Kingdom of Cambodia, คุณนะครับ Dr. Charles Yang, Chairman of UPF คุณ International, ชามิสเตอ Honorable ร์ Dan หยาง Dotter, it's a มิสเตอ pleasure ร์ to ซอง see you ดร again. ซองครับและ Member of U.S. Congress and co-chair of the IAPP ส International, มาชิกของ Honorable คุณ Eknath ดั Dakar, ม a เบิร์ good ตัน friend, อดีต such a นะครับสมาชิก pleasant สภาดร meeting with him เด็ก the เอกนัท last ตะ couple คาย of days. ประธาน Honorable Ahmed bin UPF Asia Mohammed Pacific Al-Jawan, President of Global Council โม for ฮัมหมัด Tolerance อา and จาบาย Peace. Excellency, ประธานาธิบดี former นะครับของ Prime Minister, former President, former Congressman, ประเทศในแคแอฟริกา Excellency, นะครับและทุก honorable ท่าน guests, ladies and gentlemen, good สุภาพบุรุษ afternoon. และสุภาพสตรีสวัสดีค I รับ hope you have a good day so far. หวัง It ว่า looked like our meeting คนจะมีวันที่ดีอยู่ promised นะ to ครับ be a long one today, but there'll be some reward because we will have a nice dinner hosted by our Deputy Prime Minister. His คราวนี้ Excellency เองเรา Praksikon มี will be อา with หาร us tonight. เราจะมีอาหารเย็น I look ทาน forward to ข้าวเย็น have ร่วมกัน a อาหารเย็น nice ร่วมกัน dinner นะ and ครับ a nice exchange with you all. Excellencies, ladies and gentlemen, today ท่าน I และ am สุ so ภาพบุรุษ honored สุภาพสตรีทุกท่าน to วันนี้ welcome ผ you ม all to this international อยาก leadership ที่จะต้อนรับทุกท่าน conference นะครับ on Cambodia, peace and democracy. For our foreign guests, I เข้า hope สู่ you การ had a ประชุม pleasant เพื่อ stay ผู้ in นำโดยมี Cambodia. หัวข้อก็คือสัน At ติ the ภาพและ outset, ประชาธิปไตย let me express my profound ขอให้ appreciation ผม to แสดงออก the ถึงความ Universal ขอบ Peace คุณ Federation ถึง for its consistent dedication สำห to รับ promoting การอุทิศทุ่ม world เทอย่าง peace. ต่อเนื่อง Your organization has provided us with a good platform to bring people together, to exchange view and perspective on various solutions to ongoing issues that hamper regional and global peace. This conference is another การประชุมครั้งนี้ testimony of UPF commitment to peace, คือการ not just for ทำงาน Cambodia, นะครับ but for the ร่วมกัน entire กับ world. UPF The ไม่ใช่ Asian เพียงแค่ Vision เพื่อ Institute, กัมพูชา for its part, แต่เพื่อ is very honored and privileged โลกนี้ to act as the และผมรู้สึก secretary of เป็ the นเกียร think ติ tank ยิ่ง 2022, where we had the opportunity to actively contribute to peace-related และเราอยากที่จะ dialogues, ถวายการ including this ทำงาน particular ที่ทุ่มเทเพื่อ International สร้าง Leadership สันติภาพ Conference ให้ on เกิด Peace ขึ้น and Democracy, just one day before our general election. Excellency, งานนี้ก็เริ่ม honorable ต้น guests, 1 วันก่อนที่แม้ the กระ last ทั่ง few years were great for Cambodia. We had the opportunity to host successfully one summit after the other. In 2021, right outside when we finished ใน ปี the pandemic, COVID-19, 2021 we were able to host successfully the 13th ASEM Summit. In 2022, which is last year, we had our ASEAN chairmanship. It was crowned with great success. ASEAN Summit, ASEAN and related summit. But this year, it's a very special year because we have two และ major ปีนี้เป็น events ปีพิเศษ that ครับ will เพราะว่าเรา mark มี this year. The first one is a bit fun. It's not as serious. It's not a lot of political dialogue, not a lot of exchange, but it's about sport. This year, we had the opportunity to host the 32nd SEA Games and the 12th ASEAN Para ครั้ Games งนี้เราได้มีโอ with กาสใน great การจัด fanfare. ในการ We had จั a ด lot ซี of เกม gold medal. I remember some 10 years ago, we went to the SEA Game and we didn't have any medal.
And some country will say, well, Cambodia นะครับเราเอง still ก็ medalless. วิ่ง It ได้ hurt us. But ชนะ now นะครับเหรียญทอง we หลายอ proudly ย่างด้วย say that we had nearly 100 gold medal or something like this. I mean, it's แต่ a ว่า lot. มันก็ It's a lot ครั้ of งนี้เรา medal. Silver, ได้รับเหรียญทองกว่าร้อย bronze. We have เหรีย a ญนะ lot ครับ of medal. And this is something that Cambodia นั้น should be proud of. อันนี้เป็นสิ่ง That ที่ in กัมพูชา itself is a good testimony ภาคภูมิใจ that we can do it. And for that เราสามารถ matter, ทำได้ครับ in 2029 we'll และในปี be hosting the what you call the ซีเกมก็จะถูกจัดโดย we'll be hosting the 5th Asian Youth Game, which is much Asian bigger Youth Game นะครับ than the ที่ SEA กัมพูชา Games. In fact, it's only 1 year before the famous Busan event in that นั้น we ปี saw ก่อนที่ on the video a few ปู minutes ซาน ago. ครับเมื่อกี้การแสดงที่ But the second เรา event เห็น is นะครับ very, very อีเวนต์ที่ important สอง for นั้น Cambodia, for us, the Cambodian, สำหรับ and เรา as สำหรับ well for คน the กัมพูชา international community, because it will be the เพ general ราะว่า election, the 2023 general election. And จะเป็น tomorrow, การเลือกตั้งครับ you ในปี all honorable guests 2023 will have the opportunity to observe the unraveling of our general election. ในกร And ณี I เอง can เราก็ assure สามารถ you ที่จะ it มา will be very peaceful. It will be very inclusive. ดูได้ It will be นะครับ very participative. เรา So these two มี events, ความ in คาด fact, หวังอย่างยิ่ง cannot นะครับงั้นอันนี้คืองาน happen if อีเวนต์หลัก Cambodia ๆ 2 อย่างที่จะเกิด does ขึ้น not have peace and stability in our จะ country. ไม่สามารถเกิ It ด will ขึ้น not ได้ happen. ถ้ากัมพูชาไม่มีสันติภาพและมีศักยภาพ I ใน must การ say in all สร้าง humility สันติ that ภาพขึ้ we นนะ couldn't ครับ have done it on our own. We've done it because we have the support เรา of ทำสิ่งนี้เพราะว่าเรา our ได้รับ friends, การ of สนับ the สนุน international community all along our peace journey. And we, I would say, I could perhaps จาก say that ทุก every ท่านนั้น single Cambodian ผม have benefit from peace, from democracy, from development, which I must say that they were brought about under the wise leadership of our Prime Minister, Samdech Hun Sen, and his famous win-win policy. And this is something that we owe him. ฮัลโหล Excellency, ladies and gentlemen, Cambodia is a great example กัม of พู a ชานั้นเป็นตัวอย่าง successful ประเทศที่เป็นตัวอย่าง peacekeeping ที่ and ดี peace นะครับ building, not only for Cambodia, but for the world. For a country used to be a recipient of the United Nations peacekeeping operation, Cambodia now is one of the most active peacekeeping contributor under the umbrella of the United Nations peacekeeping force. In fact, after achieving its full peace in 1998, one of the main priority for Cambodian foreign policy is to repay our debt to the world, our debt to the international community นั้นศักยภาพของกัมพูชาก็คือความ them ศักย helping ภาพใน us การปรับตัว achieving นะครับ peace. ก็จะไปปรับ And this ตัว is a debt that we กั will บโลก not นี้ forget. สิ่งต่าง Because ๆที่ had เกิด it ขึ้น not been for that, we wouldn't be here. We นั้น wouldn't ถ้า be เรา here. ไม่สามารถที่จะปรับ So ตัวได้เราเอง concretely, ก็ I ไม่ mean, สามารถ if ที่จะ I'm มาอยู่ proud ที่ to นี่ say ได้ that นะครับ we have dispatched since 2006 a total of 8,951 นั้นเรามี peacekeepers. And we covered Sudan, South Sudan, Chad, Central African Republic, Lebanon, Cyprus, Syria, Mali, and Yemen. But what is amazing is that out of these 8,000 peacekeepers, we have proudly 580 female peacekeepers among them. We could not have a good democracy, we could not have a good development without the role of our ladies, of our female peacekeepers, of our female parliamentarians, of our female member government, of our female worker. We owe them that. So, in terms of ranking, I would say that ดังนั้นแล้วนะครับ Cambodia can proudly say that we are the 28th out of 122 country who have contributed to peacekeeping and เราเองเป็นประเทศที่ building in the world. ถ้าจัดอันดับ We แล้ว rank นะครับ number 28. เราอยู่ใน And อันดับ in ที่ ASEAN, we're number 28 ใน 2. ประเทศที่ส่งเสริมให้เกิดการสร้างสันติภาพให้ A เกิด very ขึ้น proud achievement which we มันเป็น were able สิ่ง to ที่ achieve เรา in บรรลุ a ถึง very, อย่าง very น่าภาค short ภูมิใจ time. นะครับ Bear in mind that our peace is less than 30 years ago.
in the ว่า history เราสามารถที่จะรักษาสันติภาพ is a ให้ blink เกิด of an ขึ้น eye. ภายในช่วง 30 ปี 30 ที่ผ่าน years มา is nothing. It's a blink of an eye. Excellency, ladies and gentlemen, สุภาพบุรุษสุภาพสตรี democracy พนักทั้งทุกท่าน is ครับ not a ประชาธิปไตย one-size-fits-all terminology because คือ each country หนึ่ง has its own unique history. We have our นี่มี own ความหมาย unique นะครับ culture ในแต่ละประเท and ศเรา our มี own social development path. แต่ละประเทศเองก็มี I consider ความ Cambodia เป็ as น a ลักษ democracy ณะเฉ in พาะตัวพิเศษ progress, and we welcome the international community, แล้วเรา particularly อยาก all ที่จะต้อน as รับ the ชุมชน international นานา observer, ชาตินะครับ to support our effort to help เพื่อที่จะ Cambodia สนับสนุน reach our ultimate goal of having a mature democracy. เพื่อที่เราจะบรรลุถึงสันติภาพ country which เพื่อ has ที่เรา received จะบรรลุ full ถึงสันติภาพและประชาธิ technical ป and ไตย financial support from the United Nations Transitional Authority in Cambodia, the famous UNCTAD, which helped us organize our first ever election in 1993. We are now able to ตอนนี้เรา proclaim that we are able to handle our own electoral process สา on มารถ our ที่ own จะ and satisfactorily. การเลือกตั้งของเราเองได้แล้ว So, according to the National Election Committee, I นั้ was น told ตาม that ที่ some เรามีคณะกรรมการ 89% การเลือกตั้ง of eligible ระดับ voters ชาติ have registered for the vote for tomorrow. This is certainly an impressive number to reckon with. In closing, Excellency, ladies and gentlemen, let me say that I'm pleased to be part of this conference today. And I believe that we will have ample ผมเชื่อว่าเราเอง opportunity สา to มารถที่ hear จะ from our prominent leaders from many parts of the world to come and share their respective but very invaluable ที่เราจะเห็น knowledge แต่ละ and ประเทศ insight มา on ร่วม the กัน culture แบ่ง of ปัน peace. แง่มุมต่าง On that note, I look forward to hear to a fruitful discussion. Thank you very much. ๆนั้นในวันนี้ผมเองก็อยากที่จะหวังว่าจะได้รับฟังนะครับ การพูดคุยที่เต็มไปด้วยข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ Thank you, Your Excellency. ขอบคุณมาก Now ครับ it's พนัก time ท่า for น the founder's message. ถึงเวลา It แล้ว is my สำหรับ greatest honor to ข้อความ introduce ข่าวสาร the พิเศษ co-founder of the Universal Peace Federation and the ข founder อง of the ผู้ก่อตั้งร่วม Sanha ของ Peace สหพันธ์สันติ Prize, ภาพสากล internationally known as the Mother of Peace. Let us อย่าง all ที่ทุกท่านทราบ welcome Her แม่ง Excellency สันอย่างที่ Dr. ทุกท่านทราบ Park อย่างที่ทุกท่านทราบ Jahan อย่างเป็นสากลนั่นคือแม่งสันติภาพท่านปรบมือต้อนรับดรฮักจาฮันมูน Mother Moon will speak through video. 존경하는 세계 지도자, 평화대사 ผู้นำทุกท่าน 여러분, ผู้สันติภาพทุกท่านที่เคารพรัก 캄보디아 ILC에 ดิฉันอยากจะต้อนรับทุกท่าน 참석하신 ในการเข้าร่วม 여러분을 환영합니다. การประชุม 오늘날의 ผู้น 세계는 ำนานาชาติสำหรับผู้นำแล้ว การที่บรรลุถึงสันติภาพ 지도자들 앞에 โลกในทุกวันนี้ดูเหมือนว่าเรา 너무도 จะมีระยะทาง 먼 거리에 ระหว่างความเป็นจริง 현실을 레루카티. 보고 있습니다. 왜 오늘날의 우리에게는 미래에 대한 ทำไม 희망이 없을까요? ในทุกวันนี้เราจึง 나는 ขาดซึ่งความหวัง 2019년 ใน 나고야 ปี 2019 ดิฉันเองได้กล่าว 4만 명이 ต่อเบื้องหน้าผู้น 모임 자리에서 ำทางการเมืองนะครับ 아시아 สำหรับญี่ปุ่น 태평양 문명권 ในการในหัวข้อการเปิดยุคสมัย 시대의 창설을 อารยธรรมของเอเชียแปซิฟิก 얘기하였습니다. 그 이후 캄보디아의 และ 정상연합을 통해서 สหภาพเอเชียแปซิฟิกได้ถูกจัดตั้งขึ้นโดยผ่านการประชุม 수상에 적극적인 และการร่วมมือของประธานาธิบดีกัมพูชาสมเด็จฮุนเซน 하였습니다. 아시아의 인구는 ในเวลา 세계의 ขณะนี้ 인구의 절반을 ให้เราคำนึง 넘는 ถึง 자리에서 ทวีปแห่งความหวัง 가장 젊은
เอเชียเป็น 지도층을 ทวีป 이루고 ที่ 있는 มีประชากรของโลก 희망적인 มากกว่าครึ่งหนึ่ง 대륙이라고 볼 수 และ 있습니다. มีผู้นำเยาวชน มากมายที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเพื่อจะบรรลุถึงโลกสันติภาพ 크고 작은 เราต้องการ 나라들이 จุดร่วม 하나로서 한 ในแต่ 목표를 ละประเทศ 향해 ระหว่างประเทศใหญ่และ 나아가는 ประเท 데 ศเล็กที่เรา 있어서는 สามารถที่จะร่วมกันบรรลุถึงเป้าหมายร่วม 중심이 필요합니다. เป้าหมายเดียวกัน 지금으로부터 100년 เป็น 전 เวลากว่า 인도의 라이토스와 시성 타골이 일본에 와서 มีนักกวีชาวอินเดียนะครับทานโกเรได้มาที่ 그 등불이 켜지는 ญี่ปุ่น 날에 เกาหลี และบอกว่าและได้กล่าวว่า 동방의 밝은 เอเชีย 빛이 ได้ 되리라 ยุคทองของเอ 하는 เชียได้มาถึงแล้ว 예언적인 นั้น 시를 เป็นเหมือนกับ 남겼습니다. แสงตะเกียงที่ถูกจุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และส่องแสงจากทางทิศตะวันออก ในเวลาเดียวกันเกาหลีช่วงเวลาขณะนั้นเกาหลีได้เผชิญกับ 가장 어려운 시기에 있었습니다. ยุคในช่วงเวลาที่ยากลำบากมากที่สุด 그런데 어찌하여 อย่างไร 그 ก็ตาม 등불 다시 한번 켜지는 날이라고 말했을까요? ทำไมนักกวีชาวอินเดียผู้นั้นเขียนว่าตะเกียงแห่ง 진리를 ความ 말합니다. ตะเกียงแห่งทิศตะวันออก ตะเกียงนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความจริง 아시아 대륙을 อย่างที่ 통해서는 ทุกท่านทราบมีหลายศาสนาที่มีราก 종교가 탄생이 ฐานอยู่ 됐습니다. ที่เอเชีย 그 종교의 목적은 นั้นเป้าหมายของศาสนาเหล่านั้น 선을 เพื่อที่จะบรรลุถึง 평화 세계를 โลก 이루자는 แห่งสันติภาพ 것입니다. ที่จะนำโลกไปสู่ความดีงาม 그러나 อย่างไรก็ตาม 어떻게 각기 다른 교리를 ทำยังไง 갖고 ที่ 있는 종교가 หลักคำสอน 하나로 ของแต่ละ 통일될 ศาส 수 นา 있을까요? จะสามารถเชื่อมรวมเป็นหนึ่ง 인간 ได้ 중심으로는 안 됩니다. อย่างไรก็ตามเราไม่สามารถจะบรรลุถึงได้ เพียงแค่ 우주의 주인 되시는 ทัศนคติของมนุษย์ 창조주를 ความคิดของมนุษย์ 모신 การ 자리에서만이 ความสามัคคีและโลกสันติภาพจะสามารถจะเกิดขึ้นได้ 세계 โดยที่เรารู้ 평화가 จัก 올 กับ 수 있는 และติด 것입니다. ตาม 그러나 ผู้สร้าง 오늘날의 พ่อแม่แห่งสวรรค์ในโลกปัจจุบัน ยังมีทั้งประชาธิปไตยและคอมมิวนิสต์อยู่ และเราเห็นถึงหลายกรณี 하늘의 ที่เกิดขึ้น 섭리를 เนื่องจาก 모르는 ความไม่รู้ของ 자리에서 ผู้คน 서로 이기적인 자국의 이익만을 แผนงาน 생각하는 ของสวรรค์ 자리에서 ผู้คนที่ 많은 문제를 ไม่รู้ 일으키고 ถึงแผนงาน 있는 สวรรค์ 현실입니다. และผู้คนได้ไม่รู้ถึง 세계를 ความมุ่งหมาย 지배했던 การนำไปของโลก อารยธรรมที่ 문명은 ถูกปกครองในโลกตะวันตกนั้น 이제 ในเวลาปัจ 더 จุบัน 이상 กำลังเผชิญกับปัญหามากมาย 앞으로 ดังนั้นแล้ว 나아갈 수 없는 พวกเขาไม่สา 많은 มารถที่จะ 문제점을 ก้าว 안고 있습니다. ต่อไปได้ 아시아의 정신 문명의 기초가 되는 ในเส้นทางที่มนุษยชาติจะต้องก้าวต่อไป การที่เราจะต้องมี 인류가 การรวมเป็นหนึ่งร่วมกัน 하나의 목표를 향해서 ของทวีป 나아갈 เอ 수 เชีย 있는 เพื่อที่สามารถที่จะ 길이 있는 것입니다. ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ 창조주께서는 หลักพื้นฐาน 인류의 부모이십니다. ของอารยธรรมเอเชีย และผู้สร้าง 그러나 คือพ่อ 창조 แม่ของมนุษย 원칙을 놓고 ชาติ 볼 때 ดังนั้นแล้ว หลักการแห่งการ 인간 สร้างสร 시조가 รค์ 될 수 있는 남자 여자가 ก็คือผู้ชายคนแรกและ 계명을 ผู้หญิงคนแร 지키지 ก 못하여 ที่จะต้องกลายเป็นบรรพบุรุษเริ่มแรก 하늘을 떠남으로 말미암아 แต่พวกเขาไม่สามารถที่จะติดตาม 타락한 세계를 ชี้นำของผู้สร้างได้ ดังนั้นแล้ว 만들어냈습니다. พวกเขาได้ 이러한 현실은 ตกสุบ 전쟁과 갈등이 끊임없이 ดังนั้นแล้วจึ 일어나게 ง 될 ทำให้เกิด 것입니다. โลกที่ตก 우리는 สุบ 어떻게 해야 ความขัดแย้ง 되겠습니까? และสงครามได้เกิดขึ้น ดังนั้นแล้วเราจะต้องทำยังไงคะเราจะต้องรู้ถึงความฝันของผู้สร้าง 무엇인지를 พ่อแม่แห่งส 알아서 วรรค์ และเลือกในเส้นทางที่เรา 창조주와 สามารถเชื่อเป็นหนึ่งเดียวกับผู้สร้างได้ 길을
선택해야 합니다. 창조주께서는 ความปรารถ 완성한 นา 인간 ของผู้สร้างก็คือที่จะ 시조를 통해서 มีชีวิตอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ 지상에서 โดยมีศูนย์กลางที่บรรพบุรุษเริ่มแรก 지상 ของมนุษ 천국 ย์ที่จะต้องสมบูร 생활을 ณ์ในความรัก 이루어 나가고 싶으셨습니다. ในอาณาจักรสวรรค์บนโลก 그런데 อย่างไรก็ตาม 인간 가운데서 ช่วงเวลา 6,000 ปีได้ผ่านไป 완성되었다 하는 ก่อนที่ 남자와 샤이, 여자가 랩 후임. 나오기까지는 6천년이라는 ที่พวกเขา 시간이 จะบรรลุถึงความ 걸렸습니다. รัก และความรัก 6,000 ปีผ่าน 2000년 ไป 전에 이스라엘 민족을 통해서 2,000 ปีที่ผ่านมา 독생자가 บุตรองค์เดียว 탄생되었고 ได้เกิดขึ้นในท่ามกลางผู้ชม 그가 ประชาชนชาวอิสราเอล 지상에서 แต่เนื่องจาก 이루어야 할 การ 책임을 놓고 ขาดปราศจากสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน 주변이 อย่างไรก็ตาม 환경이 พระเยซู 받쳐주지 못하여 결국은 ไม่สามารถที่จะเดินไปในเส้นทางนี้ได้ 십자가로 และ 나아갈 พระองค์ 수밖에 ต้องไป 없었습니다. สู่เส้นทางของกางเขน แต่อย่างไร 예수님께서는 ก็ตามพระเยซูก็มีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ 오마했습니다. พระองค์ให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับมา 참 부모 옹 자리에 그라우. 나아가겠다고 와자마. 하셨습니다. ในตำแหน่งอีกครั้งจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะ 그런데 พ่อแม่ที่แท้จริง 그 참 อย่างไรก็ตาม 부모 เพื่อที่ 독생자 พ่อแม่แท้ 앞에 จริงจะเกิดขึ้นมา 나타나야 할 บุต 분은 รี 옹 디오. 독생자입니다. จะต้องเกิดขึ้นและพบเจอกับ 그 บุตรองค์เดียว 독생자를 탄생하기 위한 บุตรีองค์เดียวบุตรี 하늘이 ที่จะเกิดขึ้นในปี 1943 민족이 ท่ามกลางประชาชน 한 ชาว 민족 เกาหลี ซึ่งอยู่ในทวีปเอเชีย 아시아에 ประเทศที่ถูกสวรรค์ได้เตรียมการเกิดของเธอไว้ 에서 1943년에 독생녀가 탄생이 되었으나 그때 상황은 ในช่วงเวลาขณะนั้น 2차 대전 직후에 민주화 เป็นช่วงเวลาของสงคราม 공산으로 เกาหลีและบุต 갈리면서 รีแห่งสวรรค์ได้เกิดขึ้นมาในท่ามกลางความขัดแย้งของประชาธิปไตยและคอมมิวนิสต์หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่อที่จะปกป้อง 6천년 만에 บุตรี 탄생시킨 독생녀를 ที่จะเกิด 보호하기 ขึ้นมา 위한 หลัง 하늘의 จากช่วงเวลาการยืดออกไปของ 역사이십니다. แผนงาน 6,000 축복이십니다. ปี นี่เป็น 참 부모의 พระเมต 사명은 ตาพรจากสวรรค์ภารกิจของพ่อแม่ที่แท้จริง 하늘 คือ 부모님을 การติดตามพ่อแม่แห่งสวรรค์บนโลก และร่วมกัน 세계 กับ 자녀들과 บุตรชาย 함께 และบุตรสาวทุกๆคนจากทั่วทั้งโลก 지상 천국 เพื่อที่จะ 평화 จัดตั้งโลก 세계를 สันติ 이루는 ภาพ 것입니다. อาณาจักรสวรรค์ที่เกิด 그러기 ที่เกิด 위해서 ขึ้นบนโลก แต่สิ่งเหล่านั้นต้องใช้เวลากว่า 60 ปี 갖춰지지 못한 ในการที่จะชี้น 환경권을 헤쳐나오면서 ำในชี้นำสภาพแวดล้อม 60년이라는 세월이 걸려 ให้เกิดขึ้น 2023년에 ในปี 하늘 2023 부모님을 모실 수 있는 พระวิหาร 성전을 봉헌하게 되었습니다. ที่มนุษยชาติสามารถที่จะติดตาม ที่ รับใช้พ่อแม่แห่ง 얼마나 สวรรค์เราได้ถวายพระวิหาร 하늘이 เช่นนั้น 고대하고 인류가 고대하고 ช่วงสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ คิดได้ สวรรค์ ด้วย และมนุษยชาติได้รอคอยมาเนิ่นนาน 이 ขนาดไหน 엄청난 사실을 아직도 이 민족 อย่างไรก็ 전 ตาม 세계 인류가 ประเทศ 알지 เกา 못하고 หลี 있으니 และมนุษยชาติทุกคนยังคงไม่ตระหนักถึงสิ่งนี้ 이 진실을 ดังนั้นแล้วสหพันธ์ 세계 ครอบครัว 인류와 함께 และสหพันธ์ 공유하면서 สันติภาพสากล 하늘 ได้ดำเนิน 부모님의 ทำสิ่งนี้ 크신 อย่างต่อ 사랑 เนื่อง 앞에 เพื่อที่จะบรรลุถึงวันนั้น 감사와 영광을 돌릴 수 있는 วันที่เราสามารถที่จะแบ่งปันความจริงให้กับโลกนี้
가정연합과 UPF는 ขอทุกท่านและเพื่อ 중단 ที่จะ 없이 ถวาย 전진할 ความขอบ 것입니다. คุณและสรรเสริญต่อพ่อแม่อิสร 이 ความจริง 진실은 เช่นนี้ ความเป็นจริงนี้ 드러나게 되어 ความจ 있습니다. ริงนี้จะต้องถูกเปิดเผย 그래서 나는 ดังนั้นแล้วดิฉัน 아시아 จึง 대륙 อธิษฐานให้กับทุกๆประเทศ 의 ในเอเชีย 모든 나라들이 ที่จะสามารถที่จะเปิดยุค 하늘이 สมัย 소원하신 ของอารยธรรม 지상 เอเชีย 천국 แปซิฟิก 평화 세계를 이루는 데 있어서 참 부모와 함께 และร่วมกันกับ 아시아 พ่อแม่ที่แท้จริง 태평양 문명권 시대를 จัดตั้งโลกแห่งสันติภาพ 힘차게 ให้เกิดที่เป็นความปรารถนาของสวรรค์ให้เกิดขึ้น 여러분 모두가 ขอให้ทุกท่านกลายเป็น 하늘의 축복을 받을 수 있는 ผู้ชอบบุคคลแห่งความชอบธรรม 의인이며 ที่จะรับพร 자랑스러운 แห่งสวรรค์ 자녀라고 และ 칭송받을 수 있는 여러분 모두가 되기를 ขอให้ทุกคนกลายเป็น 축원합니다. บุตรชายและบุตรสาวที่น่าภาคภูมิใจแห่งสวรรค์ We are grateful beyond words for the รู้สึกขอบ co-founders' คุณมาก deep มาก and profound, สำหรับท่าน inspiring messages. Our next speaker will be delivering the opening remarks. และถัดไป He จะ has devoted himself to creating a peaceful world rooted in ท่าน ideal ถัดไป families. นะครับเป็น For over ท่านที่ 5 อุทิศทุ่มเท decades, he has been in service to the UPF's co-founders, Father and Mother Moon. Recently, he was appointed as เป็ the น international ผู้ chairman of the ผู้ Universal Peace Federation. ประธานร่ว Please มนะครับ help me in และท่านเอง welcoming ก็ได้ the เป็น chairman of the Universal เป็นประธาน Peace ถูกจัด Federation ตั้งแต่งตั้ง International, เป็นประธาน Dr. ของสห Charles พันธ์สันติภาพสากล S. นานาชาติ Young. ขอให้ท่านปรบมือต้อนรับดร. Charles S. Young Your Excellencies, ท่าน respected world leaders, และผู้ Ambassador for ที่ Peace, เคารพทุกท่าน ladies and gentlemen. Good ทูตสันติ afternoon. ภาพ Spirituality Good สวัสดีครับ afternoon. Thank you. On behalf of UPF ฐานะที่ผมเป็นตัวแท International, นของ it's my สหพัน great ธ์สันติภาพ honor สา and กล privilege เป็น to welcome you to this เกียรติอย่างยิ่งสำหรับ international ผมที่ leadership จะต้อนรับ conference. ทุกท่าน First ในการ and ประชุม foremost, สุดยอดผู้น I would กัม like พู to ชาที่กัมพู deliver ชานี่ warm นะครับ greetings from Dr. Hakcha Hanmun, ผมอยากที่จะ the co-founder of UPF, แสดง known ความ as คุณ the ต่อด Mother รฮักจาฮัน of มูล Peace. ผู้ก่อตั้ง Mother สหพัน Moon ธ์สันติ is ภาพ in สากล Korea now, ร่วมกันกับสามีของท่าน and คุณ she พ่อ hopes คุณพ่อมูล that this ILC will แต่ท่านเอง contribute ก็หวังว่า ILC จะ significantly เป็นสถานที่ที่สามารถ to the ที่จะ development of the ดำเนิน Asia การเพื่อบรรลุถึง Pacific สันติ Union. ภาพ I'm sure ผม this event มั่น is ใจยิ่งๆว่า broadcasting throughout UN nations การประชุมครั้งนี้ เรา 195 สามารถที่จะ in this ส real ร้างการรวม time. เป็นหนึ่ง I'm sure Mother Moon will และ watch เป็นช่วงเว in ลา Peace Palace in ที่อย่าง Chongqing. ยิ่ง Let us ที่ give a big ผม round of มั่นใจว่า applause. คุณแม่มูลเอง Thank you. อยากจะเห็นสิ่งนี้ขอทุกท่านปรบมือให้กับคุณแม่มูลด้วยครับ We are honored to welcome today ผ most มรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ต้อน world รับ leaders ทุกท่าน who have joined us at this ILC. และ They ทุ are กท่านที่ current เข้า and ร่วม former ILC ครั้ง heads นี้ of state. His Excellency Samdech Hun Sen, Prime Minister พระท่าน from สมเด็จฮุนเซน Cambodia. ท่านประธาน Although he's not ประธานา here, ธิบดี but we ของ just met him because โค of election. กัมพูชา His Excellency Thep Non, Vice President และท่านแพบ of the นอน Senate of Cambodia. รองประธาน His Excellency Goodluck Jonathan, และ President สมาชิก from และ Nigeria. ประธานสมาชิกวุฒิสภา His ของกัมพูชา Excellency ครับ KP Sharma Oli, Prime Minister from Nepal. His Excellency อ Yusuf ดีตประธานาธิบดีของ Raja เน Islami, ปาล Prime Minister ประธานาธิบดีของเนปาล from Pakistan. และ His ท่าน Excellency อดีตประธานาธิบดีปากีสถาน Maitripala Sirisena from Sri Lanka. และพระท่านไมตรีปานะเซเนสนาจากศรีลังกา Pastrana Arango from Colombia. จากโคลอม And เบีย His คุณ Excellency Jimmy มาสกา Morales from โคลอม Guatemala. บูและจาก His กัวเตมาลา Excellency นะครับ Jamil Mahood, President of Ecuador.
His ประธา Excellency นธิบดีของเอกวาดอร์ Pereira, President of Guinea-Bissau, the Honorable His Excellency Dan Burton, Chairman of the International Association of Parliamentarians for Peace. His Excellency, my good friend Sos Yara, Chairman of Foreign Affairs Commission. ท่านโซเชียล Ladies นะ and ครับประธาน gentlemen, let us give all these dignitaries one of the big round of applause. Thank you. The aim of our conference is to contribute to the development of peace and democracy here in Cambodia. นะครับก็ปรบมือต้อนรับทุกท่านด้วยนะ Especially, ครับ I would like to express ครั้งนี้เราเองได้ my มีการ heartfelt appreciation เน้นย้ำเรื่องของ to สัน His ติภาพ Excellency และ Prime ประชาธิป Minister ไตย Samdech Hun Sen from the โดยเฉพาะ Kingdom ยิ่งท่านสมเด็จ of ฮุนเซน Cambodia. จาก Prime Minister ป Hun ระเทศ Sen กัมพูชา has been actively involved และท่าน as the current ฮุนเซนสมเด็จฮุน head เซ of นได้ state เข้าร่วม in UPF's World Summit Series, ครับ having participated เข้าร่วมอย่าง in programs in Nepal, ขันแข็งนะครับ Cambodia, ใน and โปรแกรม Korea ต่าง over the ๆ โดยเฉ past พาะยิ่งการ several ประชุม years. สุดยอดผู้นำเพื่อสันติภาพ Additionally, ปี 2019 ที่ I would like เกา to หลี express my เกาหลีใต้ gratitude นะครับ to Chairman Dr. Soksipana and all colleagues of the Asian Vision Institute and the International Parliament for Tolerance and Peace, IPTP, for co-hosting this ILC. และขอบคุณสำหรับ In IPP นะครับที่ได้ Prime เป็น Minister เจ้า Hun ภาพ Sen ร่วมใน was การจัด given ตั้งครั้ง the นี้ Sonhak Peace Prize Founders Special Award และผู้ก่อตั้งนะครับซอนับ for พีซ his ไพรส์ leadership for the Kingdom of Cambodia and contributions to global ท่าน peace ซุนฮุนเซนเองท่านเองก็ได้รับ and รางวัล economic นะครับสำหรับ cooperation. He has played Sonhak a Peace pivotal Prize role with ASEAN and is recognized as a significant mediator between world powers. The ASEAN Asia Summit Conference was held here in this hotel just a few months ago, November of last year. He was ครับ chairman of ก็ those. ในปีที่แล้วเราก็มีการ All จัด the ประชุม award สุดยอดผู้นำ ceremony, เช่นเดียวกัน after ในช่วง at เดือน the award พฤศ ceremony, จิกาย actually, น former U.S. House Representative Speaker Newt Gingrich praised และในเวลาขณะนั้นเรามีท่านนิว as a กริง great กิช patriot who is committed to dialogue and brought his country out from the terrible civil war. And we are proud to และ honor เรา him มีความ as ภาค a ภูมิใจ peacemaker among key nations of the world. Although he ใน is การ not ต้อนรับ over here ป because ระเท of ศ election, let's give him สำคัญ big หลั round ก of นะครับ applause. ขอให้ท่านปรบมือด้วย The Asia Pacific region is home to about เขตเอเชียแปซิฟิกนั้น 60% of the world's population and เป็นบ้าน covers เกิดของ 30% of the surface จำนวน of ประ our ชากร planet. โลกที่ It is also เกิ the นกว่า fastest growing มากกว่าครึ่ง region หนึ่ง in นะค the รับ world and a very young continent with 52% of the population in the prime of their life at age of group of 25 to 64. The two ครับ most อย่างที่ทราบดีว่า populous countries in the world, ทวีป China เอเชีย and เอง India, are major มีจำนวนประ powers ชา in กร this ที่ region มากกว่าประมาณ and need to play 52% a นะครับ เป็น crucial role จำนวน beyond ประชากรที่อา their ยุ national interest 25 ถึง for peace in the 45 นะครับ Asia Pacific and ก็ throughout เป็ the น world. Now ช่วงเว is ลา the ที่ time for ดี the ที่สุด world to seek a path of social harmony and avoid repeating the history where powerful nations นั้น dominated ครั้งนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะ for self gains. The theme of this conference is peace and democracy. อัน Throughout ทีม human ในการ history, เข้าร่วมครั้งนี้ก็คือสันติภาพ humankind และ has ประชา hoped ธิปไต for ย peace. The United มนุษ Nations ยความหวังของ was มนุษยชาติ established ก็คือ after สันติ World ภาพ War II สหพัน to ธ์ prevent ส war and หประชา conflict. ชาติเองเป็นอง and ค์กรที่ ensure สนับสนุน a สันติ peaceful ภาพ world. ระหว่างประเทศที่ However, เกิดขึ้น There are และเพื่อที่เราจะ limitations สร้างโลก to สัน the ติภาพ role แต่อย่างไร of ก็ตาม UN has played, and sadly, a peaceful world is still elusive. Currently, conflicts and civil ครับ wars ก็ยังมีความข้อ occur จำกัด in มาก at มาย least 27 different และ places ส่งผ throughout ล the ให้ world. โลกเองยังไม่สามารถ According ที่ to จะบรร the ลุถึงสันติภาพได้ Council on Foreign นั้นโลกนี้นะครับ Relations เรามีสงคราม Global มากมายเกิดขึ้นรวมถึงสงครามการเมือง Even with UN involvement, these problems cannot be resolved. อย่างที่เรา A ทราบกัน prime ว่า example ใน is the war between Russia and เพียงแค่ Ukraine. ความคิด
แนวคิดของมนุษย์ปัญหาเหล่านี้ไม่สามารถที่จะได้รับการแก้ไขได้เพราะเรามองปัญหานะครับสงครามของรัสเซียกับยูเครนเช่นเดียวกัน สงครามทำให้เกิดความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้น Globally, as many as 95 million people have lost their homes and are wandering as refugees. Conflicts between religious มีผู้คนมากมายที่ races are the main สูญเสีย causes บ้าน of เกิดและกลาย civil เป็นผู้อ war พยพ and ไม่สามารถที่จะกลับ regional ไปสู่บ้านเกิดตัวเองได้นะครับ As UPF co-founders, Reverend and Dr. Moon teach that อย่างที่ดร. conflict and Moon evil started at the very beginning of human history. ได้เริ่มต้น Our post-human ครับ ancestors เรื่องของสัน violated ติภาพโลก fundamental principle แม้กระทั่ง of ใน goodness. ช่วงยุค Instead แร of กๆข living อง for การ the sake of others, they ทำงาน created selfishness within individuals, ท่านเอง families, สอนให้เรามี races, ชีวิตอยู่เพื่อ and ผู้อื่น nations. เอาและ Ultimately, peace starts from me by ไม่เห็น strengthening เอาชนะ my ความเห็นแก่ public ตัว และเราได้ mindedness มีการ so that กา the รจัด self-centered รณรงค์สันติภาพ egotistical เกิดขึ้นที่ตัวเรา desires naturally Please start with me surrender. Knowing the Creator, our heavenly parent, is the beginning of peace. Father สัน and ติภาพ Mother จะเกิด Moon ขึ้นได้ have advocated เริ่ม three ต้นจากการที่ guidelines เรา that educational institutions รู้จัก should ผู้สร้าง establish. The ซึ่งเป็น nurture พ่อแม่ของเรา future leaders. These are love God, love humanity, and love your country. นั้นท่าน First, เอง to ได้ love God มีมอตเตอร์ starts ที่สำคัญ with ก็คือรัก honoring พระเจ้า your parents. รัก This creates a heart of filial ชาติ piety และรัก in มนุษย์ children, and they naturally การรัก develop พระเจ้าคืออะไร a การที่เรา character of goodness. The สืบ second, ทอดความดี love รัก humanity ใน means to love พ่อแม่ people แห่งสวรรค์และสืบทอดความดีของ loving พ่อแม่แห่ง your สวรรค์ neighbors as your own brothers and sisters. รัก When ม we นุษย all ชาติก็ love คือการ each ที่เรา other รักเพื่อน like บ้าน this, ของเรา there will be ให้เหมือนกับเรารักตัวเองรัก more มนุษยชาติทุกคนให้เหมือนกับ compassion and less conflict ที่การที่เรา or รักตัวเราเอง The third, love your country, means to ที่ live สาม for ก็คือการรัก something ประเทศ greater than self-serving material interests. หมาย Individuals ถึงว่าเราจะต้องมี live การ for รับใช้ families, ชาติ families for the well-being of the nation, and the nation for global peace. บุคคลเอง This จะ is the ต้องสนับ world สนุน of ครอบครัว goodness. ครอบครัวจะต้องสนับสนุน We all สังคม desire. สังคมจะต้องสนับสนุนป The ระเทศ Universal Peace Federation advocates สหพันธ์ that สันติ the ภาพ path สา to ก a ล peaceful world in our time is based on the principles of interdependence, mutual เองได้มี prosperity, and ได้ยึด universal หลัก shared ของการ values. พึ่งพาอาศัยการ Interdependence means เจริญรุ่งเรือง advanced ร่วมกันและ countries การแบ่ง should ปันคุณค่า partner สากลร่วมกัน with developing countries like siblings in a การพึ่ง family. พาอาศัยกัน Mutual เป็นเหมือนกับการที่ prosperity เรา means a comprehensive and shared แบ่งปัน development เหมือนกับพี่น้อง that is win-win. การ as ที่ Prime เรา Minister Hun Sen ข้อ has ที่สองการ promoted เจริญรุ่ง for เรือง many, ร่วมกัน many ก็คือ years. การที่เรา Universally พัฒนาและ shared เติบโตไป values พร้อมๆกัน are the core values การที่เรายึด that we ถึงคุณ all ค่า have สากล in เดียวกัน common, such as freedom, อันที่สามนะครับ faith, ก็คือ family, การที่เรามี service, แกน and หลัก citizenship. คุณค่าหลัก Please note that our co-founder established the Washington โดยทุกท่าน Times based upon these core values. อย่างที่ทุกท่านทราบ Based ดี on นะครับ truths ว่าผู้ and the ก่อตั้งของเรา cultures, humanity has ได้จัด long ตั้ง dreamed Washington of Times establishing a หนังสือ world พิมพ์สำนักพิมพ์ where Washington ethical Times values are rooted in a harmonious family สำหรับการทำงานเพื่อ relationships. สันติภาพ These are universal. A peaceful world centered on these ideals, where we all live as โลก brothers สัน and ติภาพโดยมีศูน sisters, ย์กลางที่สิ่ง will นี้นะครับ one day finally ที่เราทุกคน be สามารถที่จะ realized. เป็นหนึ่งเดียวกัน Ladies and gentlemen, และ the สุดท้าย era โล of ก the สันติภาพจะ Pacific เกิดขึ้น civilization สุ has ภาพ dawned. บุรุษและสุภาพสต Western รีครับ civilization based on Christian values developed the foundation of science, technology, and democracy with a vision of prosperity for all the world. The emerging Asian civilization will usher in a การเกิดขึ้น complementary age ของ of spirituality, อารยธรรมเอเชียแปซิฟิก spirituality, and centered on universal และได้มี values ส่วนกลาง rooted in the อยู่ที่ family. After all, Asia ครอบ is the ครัวนะครับ birthplace of major world เอเชียเป็น religions สถาน like ที่ที่ Confucianism, Taoism, and Buddhism. They have taught us that the fundamental meaning of life is spiritual in nature. The Pacific era demonstrates that the Indo-Pacific region has a most significant role to bring world peace in cooperation between นั้น East การท and West. This summit and the International Leadership Conference
here การ in ประชุมครั้งนี้นะ Phnom ครับ Penh, Cambodia will make a significant ได้จัด contribution ที่กัมพูชา towards the dream of sustainable peace that begins with ได้ our เป็น families. เป็นประเท Our ศที่ nation สามารถที่จะ is wonderful สร้าง in สัน Asia ติภาพให้เกิด region ขึ้น and even throughout the world. I once again want to sincerely thank อีกครั้งหนึ่งครับ each ผมอยาก of จะขอบคุณ you for taking อย่าง time ลึก to ซึ้ง join us กับทุกท่าน in ที่ this สละเวลา historical effort to ของทุกท่านมา advance เข้าร่วม peace and democracy. การประ May ชุมครั้งนี้ God เพื่อ bless สร้าง each สัน one of ติ you ภาพและ and ประชา your ธิปไตยเกิด family. ขึ้น May God bless Cambodia. ขอ Thank you. ให้พระเจ้าให้พรครับขอบคุณมากครับ Thank you, Dr. Young. In order ขอบ to คุณ deliver ด the ร. ยองมาก special นะครับ address, I'd like to invite Honorable Dan Burton from the U.S. ฉันอยาก Congress, จะ who ต้อ was นรับ elected ประ 14 ธาน Dan times Burton as a congressman in the House of Representatives of the United States Congress and the international co-chairman of the International Association of Parliamentarians for Peace. Please join me in และท่านเองก็เป็น welcoming ผู้ Honorable ก่อตั้งร่วมของ Dan สหพันธ์ Burton. สมาคมสมาชิกรัฐสภาเพื่อสันติภาพโลกนะครับ You know, I really love that picture. คุณรู้ไหมผมชอบ I hope my รูป wife นี้มากเลย makes a copy of that and takes it home. ภ Because รร I ยา don't ผ look ม that ก็ young anymore, จะ but I copy like แล้ to วก็ think I am. เราก็อยาก Greetings, ที่เอารูปนี้กลับ distinguished บ้าน colleagues and fellow parliamentarians, ก็ members of the clergy and สวัสดี academia, ทุกท่านนะครับ and the professionals in the media. Welcome to this international ขอ leadership ทุกท่าน summit ต้อน for รับเข้าสู่ 2023 การประ in ชุม the สุด beautiful ยอด city ผู้ of น Phnom Penh. ำนานาชาติ You know, ที่เมือง every ที่สวย time I งาม hear นี้ที่ Mother Moon แปะ speak, ถูก and ไหม I ครับ look at ทุกๆครั้ง the ที่ผมฟัง things คุณ that แม่ are up on the board, มูลพูด it amazes me what she has accomplished in her life. I mean, look มั at น that ทำให้ Universal Peace Federation, ผม International Association รู้สึก of ประหลาดใจทุกๆครั้งใน Parliamentarians สิ่ง for ที่ Peace, เธอเอง International Leadership Conference, บรรลุถึง Peace ใน and ชีวิตของท่าน Democracy. เนี่ย She never quits working. She never เรา quits working มอง in the ดู cause นะครับ of ว่า peace. สหพันธ์สันติ And ภา I พ know สา that กล she's แล้วก็สห probably พัน going ธ์ to see this. สห So I'd like for รัฐ all ส of ภา us เพื่อ to give her นานา a ชาติ round แล้ว of ก็มี applause to start หลายอง this ค์กร off. มากมายมันทำให้เห็น For ว่า Mother Moon. เธอนั้นไม่เคยหยุดทำงานเลยขอทุกท่านปรบมือให้กับคุณแม่มูลด้วยครับ One of the most needed bodies for peace, in my opinion, ใน was ความคิดของ founded ผ by ม Dr. สิ่งที่ Hak มีความต้องการเพื่อ the ที่จะสร้างสันติภาพให้ IAPP, เกิ the ดขึ้น International Association of Parliamentarians for Peace. She became interested in this because she's seen so much suffering and hurt around this world. นะครับก็คือ She's seen the problems that aggression causes, การที่เรา and the เห็นถึง heartache ปัญ that it หา causes เห็นถึง to ความยาก families ลำบากที่เกิดขึ้น all บนโลก across นี้ this world. Our own aggressive nature blocks the path of humankind to the level ธรรม of ชาติของเรา progress that นะครับ can only come when we're no longer wasting our money and our time and our resources and the lives of our young people, men and women, in the conduct of เราทำให้ war. เราให้เห็นว่านะครับว่า This body เราไม่สามารถที่จะสูญเสียทรัพยากรเวลาอะไรต่าง for which I've ๆ ไป been มากกว่า honored นี้อีกแล้ว to serve เพื่อ as ที่จะดูแล co-chairman เยาวชนคนหนุ่มสาว for the Association of Parliamentarians for Peace. And one of the things that IAPP can offer the world is our eyes on what's going on in those parts of the world where war and conflict are taking place ในเวลาที่เราม or องดู about โล to ก take นี้ place. ปัญหา These ต่าง locations ๆ สงคราม are ได้ well เกิด known ขึ้น to all of us. The Middle East, Northeast สิ่งเหล่านี้เรา Asia, เห็น including the Korean ได้มากมาย Peninsula นะครับ and Taiwan, ในตะวันออกกลาง Ukraine, and parts เกา of หลี Africa, ไต้หวัน Europe, แอ and ฟริกา Asia. It seems like there's more conflict than ever in the world. And the world is มั in นดู dire เหมือน need ว่า of ในโลก peace นี้เต็มไปด้วย builders, ความขัดแย้ง men and women of goodwill who have an มากมาย altruistic sense that enables them to rise above their political concerns and do their best to support an environment that encourages conflicted parties to come to the peace table. Dr. Hak Han Moon deserves full credit ครับด for ร the ฮักจาฮันมุน creation of IAPP. ท่านเอ The ง lofty ideals ก่อ of the ตั้ง Nobel IAPP Peace ขึ้นมา Prize Committee are actually embodied in Dr. Moon's lifelong dedication to solving และ human ท่านเองก็ conflict. เป็นตัวตนของการทำ The งาน idea การ for อุ the ทิศทุ่มเทของ association สามี and ของ her ท่านในตลอด commitment ทั้งชีวิต of resources and heart comes just in time
in the world today. นั้นเราเห็นถึงการมาของท่านแล้วก็รู้สึกว่าท่านเองได้มาในเวลาที่เหมาะสมในสถานการณ์ของโลกในเวลาปัจจุบันอย่างยิ่งแม้กระทั่งในช่วงของสงครามเย็นเราจะต้องกลายเป็นคนที่เป็นผู้ชายผู้หญิงที่จะต้องมีความศรัทธาที่ดีผมอยากจะแสดงออกถึงความขอบคุณครับให้กับประเทศกัมพูชาราชอาณาจักรกัมพูชา The administration has been so helpful, and the foreign ministry have opened their doors to welcome us all. As you know, the nation of Cambodia is emerging from a very tragic history. We all remember the killing fields. เราอย่างที่เราเขาทราบดีนะครับว่าประเทศกัมพูชาเองมีประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดเห็นถึงผู้คนมากมายได้เสียชีวิตในช่วงเวลาที่มืดมิดเหล่านั้น in the community of nations. It has been a long and difficult process, and Cambodia now stands และเป็นกระบวนการที่ยาก and democratic nation. ในการที่พวกเขาจะสามารถที่จะเอาชนะเหนือสถานการณ์เหล่านั้นจนกระทั่ง to monitor the process of this election. จนกระทั่งประเทศนี้ประเทศกัมพูชาสามารถที่จะกลายเป็นประเทศประชาธิปไตยได้ I've been an observer of national elections in นั้นผมเองได้เฝ้ามองดูการเลือกตั้ง in the U.S. Congress. I'm very much looking forward to visiting the polling stations tomorrow, even though we have to get up at 6 a.m. I'm looking forward to visiting the polling stations, wide awake, and talking to the people who are working so hard in the cause of freedom and free elections. This is a keynote address, so I will get to work sounding the keynote, ถึงแม้ว่าเราจะต้อง the essence of the work that faces every one of us. เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่จะเกิดการเลือกตั้งนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าผมเองอยากจะพูดคุยกับคนที่ทำงานหนักเพื่อประชาธิปไตย religious organization, or before anyone is the head of a nation. They are first and foremost a human being ในวันนี้เรามี created ผู้ in the นำมาก image มาย of นะครับ God จากทั่วทั้งโลก with a responsibility to care for and serve their fellow man as brothers and sisters who are children of the same loving God that created each and every one of us. If Dr. Moon was here today, ถ้าดร. มูนอยู่ที่นี่ร่วมกับพวกเรา that the work that lies before all of us is the work of peace building. การทำงานในตลอดทั้งชีวิตของท่านก็คือการทำงานเพื่อสร้างสันติภาพทุกศาสนาและผู้คนจากทุกๆคนจะยืนหยัดร่วมกันและเพื่อที่เราจะสร้างสันติภาพความศรัทธาและการติดตามพ่อแม่สอนพระเจ้าและเพื่อที่เราจะบรรลุหาทางแก้ไขของความขัดแย้งและปัญหาต่างๆเหมือนที่เรากำลังจะทำในวันนี้ครับและเพื่อที่เราจะยอมรับความท้าทายของคุณแม่มูลLadies and gentlemen, I'm impressed with สุ all ภาพ of บุรุษ you. สุภาพสตรี May ครับ God bless all the nations ผมอยาก and ที่ the จะให้พระ face เจ้า of the ให้พ world. รกับทุกๆประเท May ศ God bless this gathering ขอให้พระเจ้าให้พรกับผู้คนมากมายที่มารวมกันในวันนี้ for what you're doing for this country and this world. God bless you all. ขอให้พระเจ้าให้พรทุกคนครับ Thank you, Congressman Dan Burton. Our next speaker ขอบคุณมากครับ will be delivering ถัด the ไป special address from the ผู้ที่ host จะมา country. กล่าว He is the นะครับ second จาก vice ประเทศ president of the Senate of Cambodia, จากประเทศ member of the เจ้าภาพ permanent ของเรา committee of the Central ท่านเอง Committee เป็น of รอง Cambodian ประธานาธิบดี People's นะครับของ Party กัมพูชาอันดับ and ที่ 2 director of the cabinet of the Central Committee of the Cambodian People's Party. With a big round of applause, let ขอให้ us ท่าน all ปรบมือ welcome His Excellency
Step ต้อนรับพ Ngorn. นักท่าน His เซ Excellency ช่วง will be นะครับ speaking in Khmer. ท่านเองก็เป็นประธาน You may use your ครับ translation. สมาชิกวุฒิสภาของกัมพูชาท่านเองจะพูดเป็นภาษากัมพูชาครับ អាដាមបណ្ឌិតឆាលសេយ៉ាងប្រធានសហព័ន្ធសន្តិភាពសកលអន្តរជាតិអាដាមអេកណាតដាកាល់ប្រធានសហព័ន្ធសន្តិភាពសកលនិងសមាគមសភាអន្តរជាតិសម្រាប់សន្តិភាពប្រចាំអាស៊ីប៉ាស៊ីហ្វិក UPF AIPP Asia Pacific សុកស៊ីផាណា Excellency ครับก็ Dr. Sukhana ต้อนรับนะครับ Chairman ประธาน of Asia Vision สหพันธ์สันติภาพ Institute and Senior Advisor of the Royal Government of Cambodia Excellency Tang Vitong ประธาน former ดัม Tang เบิลตัน Vitong member of US Congress co-chair of IAPP International Senior แล้วก็ leaders ท่าน Your Excellencies ladies and gentlemen พนักท่านทุกท่านนะครับ แล้วก็สุภาพ On บุรุษสุภาพ behalf สตรี of Samdai Vibas, เป็นตัวแทน Jaichum Chair of ขอ Senate ง on my behalf, I have great pleasure to take ผม part with มีความ and welcome all leaders, Your Excellency, ladies and gentlemen, who have attended the International Leadership Conference today. The topics for discussion will focus on peace, นั้นทุกท่านเข้าสู่การประชุมผู้นำนานาชาติในวันนี้นะครับ ในการพูดประเด็นพูดคุยของเราก็คือสันติภาพและประชาธิปไตย related and relevant to the world at the present time. The situation, the global situation have changed rapidly with high risk and high complication and difficult to estimate and competition in rhetorics and new activities has happened นะครับ that ก็ the วันนี้เรา reasons เอง for making the world เห็นการทำงานเพื่อ situation getting ร่วม worse กันการ and สร้างโลกสันติภาพ cause a risk for peace and development for สำหรับสันติ small ภาพและ and การพั poor ฒนา countries. Peace is ให้กับ not ประเทศต่าง the objective for the world. Peace is means ๆสันติภาพ that ก็ we คือ need to keep, like Prime Minister Saman said, I do not believe that we cannot use a war to end the world's only negotiation, นั้นเราเอง dialogues ไม่สามารถที่จะใช้สง can ครามเพื่อที่จะ end the wars. Some saan Prime Minister santipaab also implementing successfully his นั้นท่านประธาน philosophy for นาธิ peace บดีเอง to end ก็ ทำงานเพื่อสันติ long-term ภาพ wars in Cambodia through peaceful negotiation and win-win strategy to bring complete peace. และ It's difficult to make peace. เราเองต้องมียุทธศาสตร์ใน Ownership การ of สร้าง national เพื่อสัน issues ติภาพ and finding solutions with high commitment to achieve peace. Peace starts from Cambodia. และสันติภาพที่เกิดขึ้นเริ่มต้นจากกัมพูชา For the real interests of Cambodian people, so that the Cambodians remain และผู้ independent, คนมากมาย peace, มีความสนใจในสันติ political ภาพ stability, security, and making Cambodia, the country, develop at the present time. The philosophy of peace need to be adhered to and to be broadly disseminated. Peace is not only for สันติ the ภาพนั้นไม่ใช่ destination, but it's also used เพียง as ไปแค่ the ประเทศ means. เท่านั้น The peace of แต่ว่า one country สันติภาพ totally depend เริ่ม on the regional peace and the global peace สัน because ติ in ภาพของ the โลก current นี้ขึ้นอยู่ world, กับ every สันติภาพ country ของโล need ก to one เพราะว่าทุกประเท another ศเอ both ง in the political, economic,
and cultural aspect. That's why จะต้องคิดในแง่มุมของ the way we try to อื่นๆด้ว ensure ย เช่น the ในมุม peace เศรษฐกิจ in แง่ the มุมของ world is วัฒ trying นธรรม to ensure ในการสร้าง the สันติภาพ strengthening the foundation of the strategic and political interests for the long term for all of us. Excellency, Luk Chum Tios, ladies and gentlemen, Cambodia today has become the center ในกัมพูชาในทุกวันนี้ in ได้ the กลายเป็น Mekong ศูนย์กลาง region and the ASEAN region in order to contribute for the strengthening the peace in the world as well. Cambodia have sent the กัมพูชาเอง military forces to support the peacekeeping mission of the United Nations in 9 countries in Sudan, South Sudan, Chad, Central Africa, Lebanon, นะครับ Mali, ได้ and เป็นครั้งนี้เองก็ได้มีผู้นำ also continue to implement จากหลายประเทศ foreign policy เข้าร่วม and the legal base with the building of the good collaboration with all the country around the world and all the international นั่นแหละ organization. เพราะว่าประเทศหลายประเทศได้ให้ความสนใจ Democracy, the respect for human rights, สันติภาพ expression need to ประชาธิปไตย be คือ balanced with the การเคารพใน strengthening of สิท the ธิ์ใน rule of เสียงของ law and to ensure ทุกๆคน the state sovereignty, promotion, the culture, the morality, code of conduct of each country to ensure that democracy shall not slip into the chaos. The good governance is the key component and crucial element for the country development, which must be a governance that based on the citizen interests, the people, serving the people at the best. The people are satisfied with the public service delivery, trust and support the leadership of the government and the ruling party in the democracy country. Cambodia has implemented it in-depth reform and the comprehensive reform with the fruitful result, trying to promote the governance of all government institutions at all levels, trying to strengthen the justice, the social justice, the development of the human resources with good quality, the delivery of the public services to the citizen with trust, with the promotion of the economic goal, with the นะครับก็ท่านเอง sustainability ก็พูด through the เกี่ยวกับ digital แง่ advancement, มุมต่างๆ ใน the เรื่องของเศรษฐ job กิจเรื่อง creation, ของ providing opportunity to the people with the social protection scheme in the เกี่ยวกับ equitable manner, the state land and natural resources management, the environmental protection, การจัดการ and the building แล้วก็ the การสร้างสภาพ resilience แวดล้อ to ม the ที่ได้รับ climate การปกป้อง change, and ในการสร้าง the สันติภาพ improvement of ต่า the งๆครับ livelihood of the people in the country. The development must be the sustainable development in order to achieve เป็นการ this พัฒนา objective. ยั่งยืน We เพื่อ need ที่จะบร to รลุถึง ensure that there must be the เพื่อบรรลุ balance ถึงนะครับ between the material development and the ก็คือการ development พัฒนา and the spiritual development. ทางวัตถุและทางจิต There วิญญาณทั้ง must สอง be อ the ย่างนี้ balance, the economic development, the poverty reduction, and the cultural development, moral value, the good การพัฒ conduct นา to เรื่อง ensure ของ the peace, stability, public order, สันติ the ภาพ social ในเรื่องของ harmony, คุณธรรมจริยธรรม the people live peacefully, spiritually, and physically. Last but not least, I would like to ensure that สุดท้ายแล้วผมอยากที่จะ peace is ทำให้มั่นใจว่า a requisite condition for all สันติ sector ภาพ of นั้นเป็น development, สิ่ง both ที่ทุกคน for ต้องการ democracy development, good governance, ใน and การพัฒนา development. ต่าง Peace is like the mother. If we could take good care of the mother ๆเหมือ will นกับ take the ว่า good care of their beloved children. Democracy ถ้าเราดูแล is แม่ not ได้ดี like the goal, but it's a means to ensure and sustain peace. Good governance. We need to แม่ก็จะดูแล use, ลูกได้ดี the best of the people as a center, and for the development must be a balance between the material development and the spiritual development. I would like to give all the best wishes to this international conference with all นั้น the ผมอยากที่จะ best and ให้ทุกท่าน success นะครับ from this บรรลุถึงสันติภาพ international conference. บรรลุ I ถึง want the ประ peace สบความ to สำเร็จ be broadly disseminated
I want to see the peace and the world become sustainable development. I wish Excellency, ladies and gentlemen, with all the best and have a pleasant stay in the Kingdom of Cambodia and successfully achieve your mission และหวังว่าทุก in ท่านจะ your ประสบ stay in ความสำเร็จ Cambodia. Thank you very much for your kind attention. ในขณะที่ท่านอยู่ในกัมพูชามีประสบการณ์ที่ดีนะครับขอบคุณ This มาก is ครับ really an inspiring session. We thank the speakers และเป็น for ช่วง their valuable ที่ insights. I แรงบันดาลใจ conclude as มาก your ๆนะครับ Master of Ceremony. The first segment of the program will end here, and the in-house MC, Mr. Krishna Adhikari, will take over. I would like to thank the opening session speakers for sending this อยากที่ ILC จะ off ขอบ to a คุณ great start. And to the ผู้ audience, กล่าว thank ปา you ฐ for กถาทุก listening ท่านในช่วงแรก attentively. นี้ I นะครับ hope these ก็ next few หลัง days จากนี้ก็ will จะ be ส่ง filled with ต่อไปให้ significant discourse MC and dialogue on upholding peace ของ and งาน democracy. หลักของงาน Thank นะ you ครับ very ก็ much. คุณอดิการิขอบคุณมากครับคุณกฤษณะนะครับ Thank you, ขอบ Mrs. คุณมากครับ Blessy Gadon Dakal, for your คุณเด wonderful ซี่กรุณตะกาวสำหรับ job as the great การนำ moderator ในเซสชั่น of this แรก opening นี้ session of the ในเซสชั่น ILC เปิด Cambodia. opening session And นี้ thanks นะค to รับ all the speakers of the opening session. Now และขอบ we คุณ will ทุกท่าน take ด้วย a ที่ให้การปาฐก commemorative ถา group photo. May I ขอ request ให้ our ทุกท่าน staff to bring ถ่ายรูปร่วมกัน the นะครับ banner. We'll sit. Please take your seats. This is a group photo of the all audience together, and then please look at the camera and give your beautiful smile. Smile, 1, 2, 3. Still arranging. Okay, 1, 2, 3. Smile. Thank you. Now I'd like to invite our respected dignitaries sitting in the front row to come on the stage for a commemorative photo. ก็จะเป็นช่วงการถ่ายภาพรวมกันนะครับ ก็สำหรับเซสชั่นแรกขอบคุณมากนะครับTo all the audiences, please be seated in your seats. We will have the next session of the keynote speakers immediately. Now, Excellencies, honorable guests, sisters and brothers, now we will commence the second segment of the opening session of the ILC Cambodia.
This is the keynote speech session in which we will hear the keynote address by the world leaders. Please allow me to introduce and invite the moderator of this session. He is Mr. Gregory Stone, who is the Deputy Secretary General of the Universal Peace Federation in Asia Pacific. Please join with me to welcome warmly Mr. Gregory Stone. Please, the stage is yours now. Good afternoon, everyone. Wasn't that a great session? I was really so impressed by those beautiful speeches and the vision cast for world peace. But this session is going to be also an excellent session. As was discussed, it's a keynote session, and we have some very, very eminent figures. People who've been in leadership around the world for decades. And there's not many places in the world where we can gather to hear people with such experience and to hear their wisdom. They come from the Asia Pacific. They come from Africa. They come from Europe. They come from North America. They come from South America. And some of them have traveled over 30 hours to get here, to be with us and to give us the benefit of their wisdom today. So let's give them a really big hand. Really looking forward to hearing from them today. Our first speaker comes from the European delegation. We have several lawmakers come here from Europe, from different countries in Europe, but they cannot all speak, of course. So the one that represents them is His Excellency Dr. Werner Fasler-Bend. From 1987 through to 2006, Dr. Fasler-Bend was a member of the Austrian Parliament, and he served as the Federal Minister of National Defence for over 10 years, from 1990 through to 2000. And after that, from 2000 to 2002, he took on the role as the third President of the National Assembly. So please join me in giving a very warm welcome to His Excellency Dr. Werner Fasler-Bend. Excellencies, ladies and gentlemen, the war in Ukraine certainly has become a game changer, not only for Europe, but for the whole world. Why? For the first time, not only since the end of the Cold War, but for the first time since World War II, a member and a permanent member of the UN Security Council invaded a foundation member of the United Nations. Although they had lived together not only for decades but for centuries, and they had separated peacefully in consensus, and they had a lot of deals about that. Certainly, this has not only changed the situation in Europe, but beyond that also, especially between the big powers, between Europe and Russia, America and China, India and Japan. And this certainly will influence politics not only for the moment, but also for the future and coming years. As a consequence, neutral countries in Europe decided to join NATO, a military alliance. Not only Finland, but also Sweden. And Sweden did it after 200 years of neutrality. Before the invasion,
only 30% of the population were in favor of a NATO integration. After the invasion, it was 70 to 80%, and therefore the governments decided in this direction. But there also was a clear consequence of practically all European countries. They acted solidarily in favor of the aggressed country, Ukraine. And they decided to not only to break the political but also their economic relations with Russia, even if it was a big disadvantage almost in every single case. They did it in order to show that military aggression must not be successful. It must not be profitable. And at the same time, they also increased their military budgets and their military capabilities. Why? Because they had got one lesson. It will be necessary to be prepared for any military aggression from outside. And this is especially an agenda for smaller and medium-sized countries. This lesson, military aggression must not be successful, is the overall agenda that you will find in Europe, not only in these days, but also for the future. This is a lesson that everybody has to understand, as powerful as it might be, or it is thinking that it might be. Well, this situation certainly brought that European countries not only talked about administrative agendas, but for the first time, they really took political decisions. And they took those imminent, important political decisions, not only faster, quicker, and more comprehensive than the United States. This was for the first time in European history. And what we can learn out of this situation is, this certainly is and will not be a single case. This also will be a lesson for other regions, greater regions, all over the world. And I'm thinking especially of Southeastern Asian countries, of the ASEAN countries, the member countries. All of them are smaller, medium-sized countries. They sit together, but they are in the middle of interest lines between China and America, India, Japan, and Australia, and maybe even Europe. And the lesson must be, of course, even if we are smaller countries, but when we stick together, if we try to handle difficult situations together, if we develop not only common politics for economy, but also for security, we will be stronger and we will be able to prevent invasions and interventions from outside. And therefore, I think this situation will be a lesson, not only for Europe, but for the whole world. And the lesson we have to take out of this certainly will be that it is immensely important to engage for security and stability, because security is the precondition for the well-being of people, and it is worthwhile to engage for it. And therefore, I want to thank UPF for its engagement for global peace. I want to thank you for your engagement. Let's stick together. Let's work together. And if we try hard, we will be successful. Successful to the end of a peaceful world, a peaceful and stable world in favor for the well-being of people. Thank you very much.
you very much, Excellency Dr. Fasselbend. Thank you that you pointed out the game changer that we all see with the Ukraine war. The implications not only for Ukraine directly, but for the whole world, and how we must react to that with our unity and our solidarity. Our next speaker comes all the way from Africa. His Excellency Goodluck Jonathan, former leader of Nigeria, which is the most populous nation in Africa. He's known as the hero of Nigerian democracy. He was the vice president from 2007 to 2010, and later he was the president from 2010 to 2015. And since leaving office, he's continued his selfless sacrifice for his nation, and he's become the chair of the International Summit Council for Peace, ISCP, in Africa. Just before I welcome him up, and let us welcome him up, I'd like to say that we have a lot of people speaking during this session, and we've given everyone 7 minutes, so please, respectfully, please, each one keep to that, because it's a packed program today. So let's give a very, very warm welcome to His Excellency Goodluck Jonathan. Thank you so much. His Excellency Tepkom, Second Vice President of the Senate of Cambodia. His Excellency Dr. Charles Yang, Chairman of UPF International. ประธาน UPF นานาชาติ Dear participants, ผู้เข้าร่วมทุกท่าน I'm delighted to be at this International Leadership Conference ในการประชุม organized by the International Leadership International Conference ครั้งนี้ Association of Parliamentarians for Peace, แล้วก็ IAPP, ที่ประชุมสมาชิก special ส arm ภาประ of สิท the ธิภาพโลก Universal Peace Federation, UPF, in conjunction with the Asian Vision ในการ Institute, AVI. Let me commend Dr. เข้าร่วมจัด Abdul ของ Hammoud, Asia the Vision co-founder Institute of the Universal Peace Federation, and แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้ง IAPP, the entire ของ team of UPF and Asian UPF Vision แล้วก็ Institute APP for this assembly and for their ในการประชุมนี้ continuous advocacy for sustainable peace in the world. จัดขึ้นเพื่อ I thank the Kingdom of Cambodia สันติภาพของโลก and นี้ the Honorable Prime Minister for the warm reception since we arrived in this beautiful country. แล้วก็ Also ท่าน commend world leaders ผู้นำประเทศ for sparing the time to be in สม this เด็จฮุนเซน conference at a time like this. ที่ได้จัดการประชุมในเวลาที่ This สำคัญในปัจจุ International บันนี้ Leadership Conference holds here today is a testament to the commitment การประชุม and ในวันนี้ passion of Asian leaders and the Universal Peace Federation to be คือ part การจัด of the ขึ้น peaceful โดย resolution Asian Vision of the Institute แล้วก็ challenges UPF of the world and its เพื่อสัน development. ติภาพของโลกนี้ The conference, which theme is democracy, ธีม good ของ governance, การ and ประชุมก็คื sustainable อ development towards a culture of peace is timely because of the relevance to ว่าทำ human โลกแห่งสันติ dignity ภาพ and human progress. It ใน is เวลาปัจ obvious จุบัน that the key elements of the theme of the conference, peace, กุญแจสำคัญก็คือ democracy, good governance, and development, are inextricably linked. ธรรมาภิบาล The แล้วก็การ connection rings พัฒนา true for all nations of the world. These เพื่อ different สันติภาพของโลกนี้ dimensions of the theme are so clearly interwoven that they cannot function effectively in isolation. ธีมมันชัดเจน Good ก็ of คือ society and peace of our ทุก world สิ่งทุกอย่าง have to be ไม่สามารถที่จะ properly ทำงาน addressed. ได้อย่างดี หากไม่มีสันติ In ภาพ this crucial linkage, it is important to point out to the leaders of our world that good governance plays a key and มันจะ central เป็นที่ role ต้องมีการพูดถึงว่า upon which the zest of our humanity reclines. This is because without good governance, there will be no democracy. Without good คือ governance, ถ้าไม่มี we cannot good have governance development. ธรรมาภิบาลมันก็จะไม่ And มี indeed, ประชาธิปไตย ไม่มี without ประชา good ธิปไตยก็ไม่มี governance, สันติ we ภาพ cannot achieve peace in our societies. การที่บรรลุถึง One who สันติภาพ promotes ใน democracy above other forms of governance ชุมชนของเราเนี่ย because humanity had over time tinkered ผมไม่ค่อยได้ with ยิน different เดี๋ยว systems ดูแปลจากโท and รศัพท์ดีก styles ว่า of government. Yet no society has been able to come up with a better option. Democracy may have
its มัน challenges จำเป็นต้องมี and ออปชัน various ที่ดีกว่านี้อะนะ realizations in different ใน climes. การนำมาซึ่งการ But the เกิดขึ้น important ของสันติภาพ marker that sets it apart is that it puts power in the hands of the citizens of a society. By doing this, it gives them the ability to either elect or ในผ่าน change การ key ทำ actors สิ่งเนี้ย in government peacefully. When the people freely exercise this mandate, they are voting for political stability, sustainable เดี๋ยว peace, ผมออกกับ and แปลจาก inclusive โทร development, ศัพท์ดีกว่า and standing up against repression, dictatorship, and abuse of the ไม่ rights เคยได้ยิน of the citizens. We are all happy to be here today, and will be glad to witness the good people of this great country exercise this right of democracy tomorrow being Sunday to elect leaders of their choice for the next governance cycle in Cambodia. I urge world leaders to truly imbibe and embrace these principles of true democracy by not just overseeing routine elections, but conducting elections that are free, fair, inclusive, transparent, and credible towards placing governance at the service of the people and establishing a culture of global peace and harmony. And when we're talking about elections, frankly speaking, especially in most countries, Cambodia may not be part of it, is that the election value chain from voting in the field through processing or collating the results to announcement, and for the countries that election results pass through a litigation, all these processes must be built on a solid foundation of justice if we must live in peace. The International Summit Council for Peace, ISCP Africa, which I share, will continue to advocate for a democratic setting rooted in free, fair elections, rule of law, and good governance. This is an ideal that is consistent with the three pillars of UPF's philosophy, which is interdependence, mutual prosperity, and shared values in our world. The world will be better for it when we commit to building on the common ground we all share as one human family and promoting greater solidarity among our people. On this note, let me remind all of us that the COVID-19 experience has made it very clear that the whole world must work together for the peace and security of humanity. The COVID-19 is a clear demonstration of the need for interdependence, mutual prosperity, and shared values as the key project of the UPF. I wish to conclude by encouraging Cambodians as they get ready to cast their ballots tomorrow to eschew violence and imbibe the spirit of give and take for the good of the country and peace in the world. I thank all of us for being here, and I wish you a very restful moment and a successful deliberations. Thank you all. Thank you so much, Excellency. Good luck, Jonathan, for those very, very encouraging words and explanation about the true principles of democracy. Our next speaker is from Latin America, His Excellency Jimmy Morales. Jimmy Morales served as the President of Guatemala from 2016 to 2020. He obtained the most votes in the whole country's history. In addition to his distinguished political career, he is a renowned actor, writer, producer, radio, theatre, television, and film director. Quite amazing. He also has a PhD in strategic security, but additionally, Professor of Theology, an interesting combination. So, His Excellency Morales would have loved to attend in person, but due to pressing matters in Guatemala, he was unable to do so, but he has sent us an excellent video message. So please welcome His Excellency Jimmy Morales. Feliz día a todos.
Reciban un cordial saludo desde Guatemala, la tierra de la eterna primavera. Agradezco a la UPF y a su fundadora, la honorable Madre Moon, por su amable invitación para participar en esta Conferencia Internacional de Liderazgo por la Paz y la Democracia. Inicio reconociendo que el mundo en el que vivimos está siendo moldeado y remodelado por una marea de cambios que están afectando nuestra visión de la paz y de democracia y de cómo estas dos se entrelazan entre nuestras vidas. Por esa razón, hablaré de la paz y la democracia en el mundo en tiempos donde las libertades individuales han tomado protagonismo en detrimento de las instituciones sociales y religiosas y en los que los egos políticos ponen en riesgo la paz mundial. Edward Bernays asegura en su libro Propaganda que el triunvirato de la revolución industrial, entiéndase, la máquina de vapor, la rotativa y la escuela pública, usurparon el poder de los reyes y se lo entregaron al pueblo. Y yo creo que ahora, en la era de la información, el nuevo triunvirato, entiéndase, la globalización, las redes sociales y el avance de la tecnología han permitido a las personas en muchos lugares del mundo puedan expresar y ejercer su individualidad de maneras que antes no eran posibles. Les están quitando el poder a las instituciones sociales y religiosas que durante milenios nos han mantenido cohesionados como sociedades humanas. Libertades como la libertad de expresión, la libertad de elección, la libertad de asociación y muchas otras libertades individuales se han vuelto cada vez más prominentes y junto con este enfoque de las libertades individuales hemos visto también cómo las instituciones sociales y religiosas tradicionales que una vez fueron el pilar de nuestras comunidades parecen estar siendo eclipsadas, marginadas e incluso perseguidas. En este punto, que es crucial que realicemos una pausa y una reflexión profunda, quiero decir que las libertades individuales son un componente esencial de cualquier sociedad democrática, porque permiten a las personas expresarse libremente, tomar decisiones autónomas y vivir de acuerdo con sus valores y creencias. Pero estas libertades no deben ser ejercidas a expensas y en perjuicio de nuestras instituciones. Las instituciones sociales y religiosas desempeñan un papel fundamental en nuestras vidas. Nos ofrecen estructura y guía, nos proporcionan un sentido de identidad y de pertenencia, y son a menudo la fuente de nuestros valores y creencias más arraigados. Son, en esencia, la columna vertebral de nuestras comunidades y a menudo el pilar que sostiene la paz y el orden en nuestras naciones. Por ello, es importante que al encontrarnos en un momento de cambios rápidos y profundos, nos esforcemos por encontrar un equilibrio. Todos debemos reconocer que las instituciones sociales y religiosas han ido evolucionando sin cambiar su esencia, y ha sido nuestro pivote para mantenernos y desarrollarnos como especie hasta hoy, en un mundo cambiante y muy competitivo. Nuestras instituciones han mostrado flexibilidad y apertura, pero hoy son amenazadas con violencia y con mensajes de odio. Y es curioso que los que las amenazan y violentan son los que dicen que no aceptarán ni aceptan discursos de discriminación y de odio. Interesante contradicción. Al mismo tiempo, debemos reconocer que las libertades individuales deben ejercerse con responsabilidad y con respeto para las demás personas e individuos. La paz es más que la simple ausencia de la guerra. Es la coexistencia armoniosa de diferentes personas, creencias e instituciones. La democracia, por su parte, no es solo el derecho al voto, sino la participación activa de todos en la toma de la decisión o la creación de soluciones para la formación y manutención de nuestras comunidades. En última instancia, debemos comprender que la paz y la democracia son más que conceptos abstractos. La paz y la democracia son prácticas vivientes que debemos reforzar y mantener, fortaleciéndolas cada día.
Y esto nos lleva también a hacer un llamado a los líderes mundiales a que no demos cabida a egos personales que pueden originar guerras, muertes, hambre y causar mucho sufrimiento en el mundo. Hagamos de este tiempo convulsionado una época de paz y de democracia para ser recordados como una generación que aportó crecimiento y transformación positiva para la humanidad. Un tiempo en el que reafirmamos nuestros valores, donde trabajando juntos encontramos un camino hacia la paz mundial, la democracia y la concordia entre las naciones. Nuevamente, muchas gracias por esta invitación. Un saludo cordial para todos ustedes. Bendiciones. A big thank you to His Excellency Morales for his very deep and thoughtful presentation today. As he pointed out, we live in times where individual freedoms have taken center stage to the detriment of social and religious institutions. And he wisely advises us that we need to strive for a proper balance if peace and democracy is to advance. So thank you very much to him. The following speaker is from Nepal, His Excellency K.P. Sharma Oli. He served as the Prime Minister of Nepal from 2015 to 2016, also 2018 to 2021. And he's currently the leader of the opposition in Nepal. Excellency Oli is the president of the Communist Party of Nepal, UML. He initiated the Prosperous Nepal, Happy Nepali campaign for the overall development of Nepal. So please join me in giving a big and warm welcome to His Excellency K.P. Oli. The chairman of this session, distinguished leaders and fellow attendants. I would like to extend my sincere appreciation to the organizers for inviting me to address such an important session. Mankind has been on a prolonged quest to liberate humanity from fear, injustice, hunger, and war. Generations of humans have dedicated themselves to developing a human society where self-respect, prosperity, happiness, and enduring peace prevail. Nonetheless, many people still haven't been able to liberate themselves from fear, injustice, hunger, and war. Even while the reach of our human civilization has spread from the depths of the ocean to outer space, many of our fellow humans are stuck with the grim everyday reality of having to beg for their next meal, fear for their safety, and suffer indignities we consider inhuman. If we, the global leaders, are determined, we can free the world from fear, hunger, injustice, and poverty within the next decade.
It is high time that our vision of peace is defined to be synonymous with human flourishing and dignity. It needs to encapsulate the best possible outcomes for human civilization. We need to pursue that I prefer to call comprehensive peace, and I see comprehensive peace in terms of following 6 elements. 1. Shared prosperity. Enduring peace is a shared construct, and shared prosperity is its prerequisite. Human capabilities which drive human prosperity are common global goods and need to be ensured for all people. 2. A just and fair international order. The principles of sovereign equality, mutual benefit, equal participation and justice allow nations to sort out their differences amicably. It promotes understanding, trust, harmony, and a sense of justice and peace. 3. Human rights and fundamental freedoms. Democracy should liberate human beings from all forms of inequality, injustice, exploitation, and tyranny, marginalizing people from the mainstream of our societies and corridors of power, and disrespecting their dignity brews the seeds of discontent and violates peace. 4. Curbing the arms economy. The unmitigated proliferation of arms and the rise of a global arms industry is a serious impediment to our quest for a comprehensive peace. 5th, safe planet for future generations. At the pace that we are causing damage to the earth and nature, there are reasons to believe that we may be placing life and the planet itself in danger and not just peace. Finally, the education. Our children build our future, and education builds our children. To build a peaceful future, we need to educate our children on the holistic values of humanism, egalitarianism, tolerance, justice, coexistence, and fairness. Peace and democracy are intertwined. As our democratic exercise improves, as our democratic institutions get more effective and resilient, our democracy becomes more comprehensive, and with it, we get closer to our vision of a comprehensive peace. Making our democracy more comprehensive entails making it more effective and resilient. Comprehensive democracy is able to orchestrate a fine balance between various state mechanisms and apparatuses and prevent autocratic tendencies, and is also able to meet people's hopes, dreams, expectations, and aspirations. This vision of comprehensive democracy, which is based on our guiding principle, people's multi-party democracy, ensures rights, opportunities, equality, social justice, and security and dignity for all. It views everyone as the same under the law
and considers people as the ultimate source of sovereign authority. Our party, Communist Party of Nepal, CPN UML, and I are committed to these ideals of democracy. Nepal has been an active promoter of the ideals of Vasudhaiva Kutumbakam, the world entire is a family, and Sarve Bhavanta Sukhina, all people, may all the people of the world be happy. In keeping with these values, we are striving towards building a comprehensive democracy that is able to achieve the aspirations of the Nepali people. Our party has encapsulated these aspirations under the rubric of prosperous Nepal and happy Nepali. With this, I would once again thank the organizer and look forward to working with countries from around the world and learning from each other as we go about this worthy pursuit of comprehensive democracy and peace. Thank you. Thank you so much, Excellency Ollie, for that very inspiring presentation. You highlighted to us that peace is not possible unless we free all people in the world from fear, from hunger, from injustice, and from poverty. And you also clearly outlined the 6 critical elements that we need for comprehensive peace and democracy. So thank you so much for your very wise insights and guidance to us all. Our next speaker is from the Islamic Republic of Pakistan, His Excellency Yusuf Raza Gilani. Excellent Gilani was the Prime Minister of Pakistan from 2008 to 2012, and he's currently a senator in the Senate of the Islamic Republic of Pakistan, and he is now leader of the opposition in the Senate. His Excellency Gilani has worked with the vision to promote social progress, better standards of life and freedom through the inclusive decision-making and also establishing conditions for cooperation, for synergy, for peace and development. So please join me now in giving an enthusiastic welcome to His Excellency Yusuf Raza Gilani. Bismillahirrahmanirrahim. His Excellency Cap No John, Vice President of Senate of Cambodia, Soa Siara, MP, Chairman of the Commission on Foreign Affairs and International Cooperation, Information and Media of the National Assembly of the Kingdom of Cambodia. Dr. Charles S. Yuan, Universal Peace Federation Chair International. His Excellency Nath Dhakal, Universal Peace Federation, IAPP Asia Pacific Chair. His Excellency Dr. Sok Sefana, Asian Vision Institute Chairman. Excellencies, ladies and gentlemen, good afternoon. It is with great honor and privilege that I stand before you today as a former Prime Minister of Pakistan, invited to address this esteemed international leadership conference organized by the Universal Peace Federation. I extend my heartfelt gratitude to the organizers
for their gracious invitation, and I commend the Cambodian government for hosting this significant event. Our gathering focuses on theme of peace, democracy, good governance, and development. Towards a culture of peace in Asia Pacific and the world, in an era marked by interconnectivity and interdependence, the role of bilateral and multilateral cooperation has become crucial for maintaining peace and harmony throughout the world. Allow me to begin by reflecting upon democracy in Pakistan. We have made remarkable strides in strengthening democratic institutions, fostering political stability, and upholding principles of rule of law. Pakistan's commitment to democratic values remains unwavering, even in the face of challenges presented by a vibrant and diverse society. Furthermore, Pakistani economic and investment opportunities are integral to our pursuit of peace and development. We recognize that sustainable economic growth is a prerequisite for stability and progress. In recent years, our government has placed a high priority on economic reforms, encouraging foreign investments, and implementing policies to foster the conducive environment for businesses to thrive. Consequently, Pakistan has experienced positive developments in various sectors, creating opportunities for both domestic and international investors. In this context, it is imperative to acknowledge the significance of the China-Pakistan Economic Corridors, CPEC, serving as a flagship project under China's Belt and Road Initiative. The CPEC plays a transformative role in promoting connectivity, infrastructure, development, and economic integration in the region. The initiative holds tremendous potential to unlock vast opportunities for trade investments and people-to-people exchanges, not only between Pakistan and China, but also with our neighboring countries. While addressing regional dynamics, we must also recognize the importance of Pakistan's relations with India, with United States, and Cambodia. Pakistan remains firmly committed to peaceful coexistence and resolution of outstanding issues through dialogue and diplomacy. We firmly believe that the constructive engagements and dialogue are the only means to achieve lasting peace and stability in South Asia. With regards to India, we continuously emphasize the importance of dialogue in addressing all outstanding issues, including long-standing Kashmir dispute. We stand ready to engage in meaningful dialogues with India, with the belief that the peaceful solutions can be found benefiting both nations and contributing to the regional stability. Our relationship with the United States also holds immense significance of Pakistan's pursuit of peace and development. As an important ally, we have fostered cooperation in various fields, including security, trade, and investment. We firmly believe that mutually beneficial relationship with the United States can contribute significantly to the regional peace and prosperity. Moreover, Pakistan relations with Cambodia represents a remarkable opportunity for bilateral cooperation. We commend the Cambodian government for its progress in the areas such as of good governance, economic development. Pakistan and Cambodia share historical and cultural ties, and we have great potential to enhance cooperation in trade, tourism, education, and people-to-people exchanges.
However, while discussing peace, democracy, good governance, and development, it is essential to acknowledge the challenges we face. We live in a world grappling with numerous global crises, including climate change, terrorism, poverty, and inequality. To overcome these challenges and build a culture of peace, we must prioritize inclusive and sustainable development. Education and empowerment are key drivers to progress and peace. By investing in quality education, promoting gender equality, and providing opportunities for skill development, we can empower individuals and communities to contribute meaningfully to society. Furthermore, good governance, transparency, and accountability are essential to foster an environment of trust and cooperation. Additionally, it is of crucial emphasis to signify the multilateralism in achieving our shared goals. The United Nations and other international organizations play a vital role in facilitating dialogue, play a vital role in mediation and cooperation among nations. By strengthening the institutions and ensuring their effectiveness, we can collectively address global challenges and build more peaceful and prosperous world. In the Asia-Pacific region, there is immense potential for collaboration and synergy. Speakers from various continents have gathered here today, each bringing their wisdom and expertise based on practical experiences in providing national and as a national global leadership. It is through the exchange of ideas, sharing of the best practices, and learning from one another's experiences that we can forge a path towards the sustainable peace and development. As I conclude my remarks, I extend my deepest gratitude to Mother Moon, co-founder, for her remarkable peace-building activities. And my deepest gratitude and Universal Peace Federation for organizing a conference, and to the Cambodian government for inviting me to observe the upcoming elections as an international observer. I am confident that our collective deliberations will contribute to the fostering of culture and peace and charting a path towards brighter future for all nations. Let us continue our efforts to promote peace, democracy, good governance, and development, not only in the Asia-Pacific region, but throughout the world. By working together, we can build a world where every individual enjoys and blessings of peace, where democracy thrives, good governance prevails, and development knows no boundaries. Thank you, and may peace and prosperity prevail in our shared journey. Thank you very much. Thank you very much, Prime Minister Gilani, for that very lovely presentation, very inspiring. You've given us some important insights into building peace and democracy and good governance based on your valuable experience as a leader in Pakistan. The following speaker is from Sri Lanka, His Excellency Mathripala Sirisena. Excellency Sirisena was directly elected by the people of the as the 7th Executive President of the Democratic Socialist Republic of Sri Lanka from 2015 until 2019. He's currently a member of the Parliament of Sri Lanka. Excellency Sirisena is a highly experienced leader who has worked as a cabinet minister in several important portfolios, including as the Minister of Health. He will speak in Sinhalese
So please use your radio for the English translation. Let us warmly welcome Excellency Sirisena to the podium. Good afternoon, Honorable Buddhist priests and other religious leaders, Excellencies, ladies and gentlemen, His Excellency Tep Ngon, Vice President of Cambodia, Mr. Eknath Dakral, President of the Asia Pacific region of the Universal Peace Federation, Dr. Charles Young, President of the UPF International, Dr. Sok Siphana, President of the Asia Vision Institute, heads of states, diplomats, distinguished guests, ladies and gentlemen. I am privileged and honored to be invited to the International Leadership Conference held in Phnom Penh, the capital of Cambodia. Also, I would like to say that it is a great honor for me as well as for Sri Lanka to be invited by the Universal Peace Federation to address the conference and deliver a special speech. My good friend, His Excellency Hun Sen, is the leader who has held the position of Prime Minister for the longest time in Cambodian history, and he is also among the few leaders in the world who have ruled a state for a long time. I was among the world leaders to witness His Excellency Hun Sen was receiving the Peace Award of the UPF in 2022. I consider it as a proper appreciation of his role in ensuring sustainable development through peace and democracy, and only in Cambodia, but also in the Southeast Asian region and internationally. Honorable Chairman, dignitaries, Sri Lanka got rid of 4.5 centuries of colonial rule in 1948. We became a fully independent republic in 1972 during the reign of the leader of our party, late Mrs. Sirimau Bandaranaike, the world's first female Prime Minister. After the political shifts occurred in Sri Lanka in 1977, necessary action were not taken for peace, prosperity and harmony and a multicultural, multi-religious environment in the country. As a result, Sri Lanka internal racial crisis began in the 1980s and it ended in 2009 after 3 decades of devastating civil war. Corruption and fraud in the country grew greatly within this war atmosphere as a result of volatile and highly unstable socio-political context. After becoming the head of the state in 2015, the key responsibility assigned to me was to restore the humanity destroyed by the war and to recover
the country of the corrupt political and administrative culture. It is not surprising that when the revenue and resources of the state and the opportunities are unevenly distributed, the state machine becomes corrupt and citizen becomes empowering, favoritism and nepotism impede good governance. All of that is against equality. I do not need emphasize in front of this gathering gathering what are the essential conditions of good governance. Honorable Chairman dignitaries, it has been my observation that many of the administrative models and ideologies that human race has experimented politically in the last century of obsolete. Not only capitalism, socialism, nationalism, but even neoliberalism has also been rejected by the modern human living in the current information-based knowledge society. The whole great human society is looking for a new model, and I see it as the humanism. Therefore, in order to create a world full of peace and prosperous human society, which is the noble goal of the Universal Peace Federation, I think that we should substantially transform our approaches and strategic orientations. Honorable Chairman, dignitaries, peace and democracy and universal values, also they are inseparable from each other. Global agendas related to peace, democracy and sustainable development have begun to emerge. An example is the Sustainable Development Goals adopted by the United Nations in 2015 to be achieved by 2030. A state with a strong institution creates a strong nation. The rule of law produces good citizens. Peace and democracy increase the confidence of citizens in the process of governance. It is easy to find 100 reasons to divide a country, but it is difficult to find one strong point to unite a divided nation. That is why we must be brave to find a stable solution for peace, social justice, democracy and sustainable development. Before concluding my speech, I would like to extend my profound gratitude and respect to His Excellency Hun Sen, the leader of the Kingdom of Cambodia, Honorable Eknal Dakal, President of Asia Pacific region of the Universal Peace Federation, Dr. Charles Young, President of UPF International, Dr. Sok Sapsana, President of Asia Vision Institute, for the excellent Cambodian hospitality extended to us. Thank you all of you listening me patiently. Thank you to President Sirisena. Wasn't that a nice blessing that he spoke to us in English?
Yes. So he also gave us a very thought-provoking presentation today. He outlined the difficult journey of 4.5 centuries of colonial rule that Sri Lanka has gone through, as well as 3 decades of devastating civil war. And very interestingly, he pointed out the need for a new model, a new research-based participatory political model. So we thank you, sir, for the benefit of your great experience and wisdom today. Our next speaker is from Colombia, South America. His Excellency Andres Pastrana Arango. Excellency Arango was the mayor of Bogota before becoming the President of Colombia between 1998 and 2002. He followed in the footsteps of his father, who was also President of Colombia, Mistral Pastrana Barrero, his father, and he was president from 1970 through to 1974. And in addition to his great political achievements, Excellency Arango is a successful lawyer, a businessman, a diplomat, and a journalist. So let's offer a very wholehearted welcome to His Excellency Arango as he comes to the podium. Thank you. Good afternoon. His Excellency Temeg Gorne, Vice President of the Senate of Cambodia, Suos Yara, Chairman on Foreign Affairs and International Cooperation Information of the National Assembly and Vice President of CDI, honorable leaders, excellencies, colleagues, ladies and gentlemen. When traveling abroad, Colombians often assume a defensive attitude towards those who link our country with cocaine and the drug cartels. It's a normal reaction, reflecting the pride and patriotic feeling of honest people of diverse ethnicities, proud of being the second most biodiverse country on the planet, of our 3 Andean mountain ranges, our vast Amazon basin, and our Caribbean and Pacific coasts. For the young people, we're proud of Shakira, J Balvin, Maluma, Kenny G. We are proud of a great nation of more than 50 million people. Colombia's 19th century history was marked by feudal struggles and federalist feuds. After the Constitution of 1886 and a 1,000-day civil war that ended in the 900, the confrontation between the liberal and conservative parties was permanent. Its violent expressions through unarmed partisan groups from the 40s onwards led to a peace agreement in 1957 between the two political parties and the alternation, as an example to the world, of presidential power for 4 consecutive periods. It was for 20 years. My father was the last president of this agreement, and that was the best way to guarantee peace in my country. Peace in Colombia was a challenge to communism in the midst of the Cold War, when the Soviet Union was aiming at Latin America by colonizing Cuba, a few kilometers from the United States. Peace in my country symbolizes the triumph and survival of a democratic system aimed many military dictatorships. It was then when Che Guevara was proposing 100 Vietnams in our continent. The Soviet Union financed and promoted the Revolutionary Armed Forces of Colombia, the FARC. They become an essential part
of what its godfather, the Colombian Communist Party, will designate as a combination of all forms of struggle. Later, on the self-styled National Liberation Army, the ELN, pro-Cuban guerrilla, will emerge as a cocktail of vodka and holy water. Marxism, Leninism, combined with Catholicism in the form of the liberation of theology. Then came the People's Liberation Army, a Maoist guerrilla group, and then another one, the M19, a national group. As you can see, in Colombia, we have had all kinds of guerrilla welfare. The guerrillas in Colombia did not take long to expand a military confrontation into a mafia-like activities such as mass kidnapping and extortion. The frontal attack on civil society led to the formation of civilian self-defense groups, which unfortunately will be distorted into paramilitary groups due to the weakening of the armed forces. And eventually the FARC will leverage its military organization to become the largest drug cartel in the world. Today, after the Juan Manuel Santos peace agreement put an end to the coca eradication, the coca crops have increased 5-fold in Colombia. But the FARC, in this agreement, never fulfilled its commitment to give up the drug business, to give up the roots, the money, the partners, and their partners of the cartels around the world. A low point in the armed struggle with the drug trafficking empire in Colombia was achieved by the M19, the guerrilla group of the current president of Colombia, Gustavo Petro, that once he formed part of the M19. Having sold its services to Pablo Escobar and the infamous Medellin cartel, they proceed to massacre the Colombian Supreme Court justices, who were about to consider the extradition of the drug lord and his associates to stand trial in the United States. Colombian justice never recovered from this massacre, in which President Petro's former guerrilla, this group acted as Pablo Escobar hired assassins. In fact, the list of judges martyred on behalf of drug trafficking in Colombia is very long. In 1991, Colombia convened a constitutional assembly in yet another assault on Colombian institutional integrity. Drug traffickers bribed a sufficient number of delegates to prevent a much-feared extradition provisions from being included in the text, ensuring that their trials, if any, will take place in Colombia. In the recent presidential campaign, I insistently denounced an offer of amnesty from Gustavo Petro to drug traffickers and the largest cartel of governmental corruption. The offer to drug traffickers was made public under the euphemism of total peace as a legislative project. The pact between corruption was embodied by the brother of the president, actual president, visiting politicians and drug lords imprisoned for corruption involving millions of dollars. But today, I would like to address this exceptional audience with a more candid vision of drug trafficking as a global criminal enterprise that in my country, as I said before, has democratic institutions on the verge of collapse. I want to speak frankly about drug trafficking beyond the blame game on European and American consumers. I want to show from my personal perspective a story of a country wounded and even threatened. I want to speak to you from the point of view of a journalist who at the age of 33, on the verge
of being the first elected mayor of Bogota, our capital city, I was kidnapped by Pablo Escobar and the Rodriguez brothers, members of the Medellin and the Cali cartels. I'm the only one that survived for a kidnapping from the drug lords. In those hard years, Escobar assassinated 3 presidential candidates and countless judges, journalists, policemen, military, politicians, and brave citizens who dared to confront and denounce him. And I want also to speak from the perspective of a politician who in 1994, at the age of 39, being a presidential candidate in the second round, his contender, Ernesto Samper, allied with the Cali cartel, who massively financed him with $15 million, 1994, to snatch the president from me. Thank God, 4 years later, after fierce and unequal opposition to a regime that had fallen into disgrace before the world, I would achieve victory at the polls. The president who stole the elections from me still doesn't have a visa to travel to the United States because of his links with narco-trafficking. In my government, since 1998, I took the popular mandate that demanded, after the fall of the Berlin Wall, an end to a conflict of more than half a century of a state confronted with Marx-Leninist guerrillas founded and financed by the Kremlin. The attempt at peace, broad and generous, failed, coinciding with the fateful September 11, due to the unwillingness of the terrorist guerrillas already mounted on the kidnapping and the drug trafficking business. However, what I call Plan B was underway then. I made this known to the guerrilla chief, where he was called the alias Sure Shot, in a face-to-face meeting that I had as elected president alone, myself, in the middle of the jungles of Colombia in a controlled zone by them. At the beginning of my administration, I presented to the US President Bill Clinton a bold and ambitious program that I called Plan Colombia, based in the theory of co-responsibility in the fight of drugs. I said to President Clinton, we Colombians were the largest producers of cocaine. You are the largest consumers of cocaine. This bipartisan initiative was approved unanimously by the US Congress, barely comparable to the foreign aid to Egypt and Israel in the Camp David Accords to fight drug trafficking simultaneously from the social and the military sides. On the social side, the success was such that even the current extreme left-wing government of Colombia has not dared to replace the program of coca crop substitution, aid to the poor families, and assistance to young people that were an integral part of my government program. In the military field, we equipped the armed forces, which we received defeated and became the second in Latin America with a force of almost 500,000 soldiers and policemen. We became the best armed and trained army in the region. The governments that succeed me receive a tool that allow them to lower coca crops from 90,000 hectares to 40,000 hectares, and to bring the narco-guerrilla terrorists to their knees and bring them back to the table of negotiation. But what could have been a fairy tale has a horror movie ending. The nation, despite being in a position of strength and having overwhelming popular support for peace talks, incomprehensibly ended up kneeling down to the terrorists and their drug trafficking partners. President Juan Manuel Santos, in order to obtain the Nobel Prize, disregarded the result of a plebiscite that rejected his agreement with the FARC in a clear violation of Colombian law and the Colombian Constitution. As if that was not enough of a concession, before signing the supposedly peace agreement,
The guerrillas were granted to the end of successful Plan Colombia, especially the eradication of coca crops through chemical fumigation that was cynically prohibited by a constitutional court that held that such chemicals could only be used on legal crops. This is the perfect storm of three great threats to democracy in Latin America: corruption, communism, and drug trafficking. Latin America is a rich and a diverse continent that in the last 50 years has been able to produce a large and powerful middle class while dealing with the enormous social and economic challenges. The danger of drug trafficking allied with political power, which is why I decided to relate the long road of Colombia's recent history, is a clear and present danger. When the left pretend to justify its criminal alliance for the sake of alleged causes such as peace or the failure of the so-called war on drugs, we must stand firm in the face of these siren songs. The fight against the criminal structure of drug trafficking is far from being an attempt to please the consuming countries. In Colombia, we have combated drug trafficking with much bloodshed after heroic resistance. Ours is a permanent battle for the heart, soul, and life of a nation. Democracy is a work in progress in all nations that adopt it as a system of government. Without exception, in Latin America and in Cambodia, as in the whole world, we experiment each in our own way with something new and volatile. We search for ways, we try, we succeed and fail, we fall and we get back on our feet. Democracy is a work in progress, but we cannot forget that the survival depends on solid institutional foundations. The challenges vary. They are similar, but never the same. It is a journey full of dangers. When building institutions founded on the balance of power, solidarity, justice, and sustainability for our society, this requires a constant reflection and contrast of ideas in a rapidly evolving, interconnected world with unprecedented rising expectations. It can even be said that today's democracy is in a state of permanent conflict, polarizing societies, nations and families. In the media, in the social networks, and in daily interactions, polarization destroys the social fabric and degrades the political dialogue. Contemporary anxieties are global. The future of democracy, climate change, poverty, hunger, inequality, insecurity, accessibility of technology and employment are common concerns with our borders. They are not issues of either side of the political spectrum, even if the left would have us believe that they invented and owned these issues. Faced with this attitude from the left, a Colombian president said that we conservatives, we are not merchants of illusions, but entrepreneurs of realities. Our journey towards peace, democracy, and governance, good governance, and development is far over. Challenges remain, and we must remain inflexible in our commitment to progress. We must continue to invest in education, job creation, empowering our youth to become the leaders of ต้องยัง tomorrow. คงทำงานเพื่อ We must promote สัน gender ติภาพ equality, ให้เกิด ensuring ขึ้น that แล้วก็ women ทำ have ให้ equal opportunities เยาวชนของ to เราเนี่ย contribute to our nation's growth. We must มีสันติ continue ภาพ to แล้วก็มี eradicate ความ poverty เท่า and เทียมกัน inequality, leaving no one behind. In conclusion, เราต้องขจัด the path to peace, นะครับ democracy, good governance, and ออกไปให้ได้ development is not an easy one, ในข้อสรุปของ but ผม it ก็ is คือ a worthwhile one. หนทางสันติภาพ Colombian story is a proof that with determination, resilience, จะต้องทำให้เกิด and ขึ้น a shared vision, we can overcome even the most difficult โคลอมเบีย challenges. จะสร้างสันติภาพให้เกิด Together, ขึ้น let us continue to build a world that is เราต้อง peaceful, เอาชนะ democratic, แม้กระทั่ง prosperous, สิ่งที่ยากที่สุด and just for all its citizens. นั่นคือ Yesterday, กระบวน I had a great การ meeting ของประชาธิป with ไตย one of แห่ง the สันติ spiritual ภาพ leaders แล้ว of ก็มีความ Cambodia, ยุติธรรม called สำหรับ the ทุกคน king of the monks, Samdech Pra ผมมีการประชุมกับผู้นำจิตวิญญาณ Christ.
a great leader. ของ And he โคลัม said เบีย to me some words อ๋อ that are kept พูด in ถึง my สมเด็จ mind. ฮุนเซนนะ And I want to เขา share ได้มี with ประ you ชุม to เมื่อเช้า finish นี้ my speech. แล้วก็ When you're บอก in ใน war, ใจผม it's when you value peace. แล้วผมจะแชร์กับคุณขอบคุณครับ Thank you very much, President Durango. I think that was a fascinating ขอบคุณมาก presentation, ครับ wasn't it? I feel like ท่า I've น just watched an adventure movie. But anyway, peace การ in we can presentation hear ที่ from you ดี that มาก peace in Colombia is the triumph of democracy in the face of เรา guerrilla อยากจะเห็น warfare, ถึง drug สันติภาพในโคลัมเบีย cartels, narco trafficking, and much more. So thank you so much มี sir, ทั้ง for เรื่อง that ของ amazing สงครามกลาง presentation. เมือง มีเรื่อง Our ของ final กองโจร presentation กองกำลัง today ยาเสพติด มีมาเฟีย มีสงครามกลางเมือง Yong Chon คนในการพูดที่ดีมาก Song Yong Chon, excuse me. ต่อไปนะครับ ท่านดรยงชงชนนะครับ เป็นบุคคลศูนย์กลางของเราเป็น He's actually ประธา a น wonderful friend สห and พันธ์ครอบ leader. ครัวนานาชาตินะครับ พี่น้องเชิญกันมาฟัง From ท่าน 1999, จะนำเสนอแนวคิดที่มาจากคุณแม่ที่แท้จริงนะฮะ Dr. จาก Song ปี was the Family 1999 Federation for World Peace จน and ถึงปี Unification 2019 เนี่ย president ดรซองเนี่ย of three คือ major ผู้นำสหพันธ์ regions ครอบ in ครัว our เป็นความสามัคคีและสันติภาพโลก unification movement ในระดับภูมิ areas. ภาค ทั้ง Oceania, ในเขตต่างๆนะฮะก็คือมูฟเมนต์ and ของความ then สามัคคี in Japan. ทั้งในเขตภูมิภาค So โอ many เชีย many เนีย of us ใน have ยุ a โรป deep love for him and a great แล้วก็ในญี่ปุ่น experiences over the years with him. ท่านมีหลายตำแหน่งนะฮะแล้วก็ได้รับความรักอย่างมาก Your จากพี่น้องญี่ปุ่น Excellencies, respected world ท่านจะ leaders, อยู่ and กล่าวร่วมกับเรา peace, นะครับ ladies and gentlemen, นั้นน่ะผู้น first and ำที่ foremost, ทรง I เกียร would ติแล้ว like ก็ to ผู้ deliver นำโลก a นะ warm ครับ greeting from ประ Dr. ทับสตรีสิ่งแรก ที่ผม the อยากจะ co-founder of UPF, บอกกับคุณนะครับก็คือ known ความรู้สึกของการ as the ต้อนรับ mother ที่ of อบอุ่น peace, จากดรฮักจาฮันมูล God's ซึ่ง only begotten daughter. เป็นผู้ก่อตั้งร่ว Mother ม Moon ของ is in สหพัน Korea. ธ์ She hopes สันติภาพ that สากล this แล้วก็ ILC สหพันธ์ครอบครัว will นะฮะแล้วท่านเป็น contribute ปกติพงษ์เดียวท่านอยู่ที่เกาหลี significantly to the development of the Asia Pacific ตอนนี้ Union. We are honored ที่ to ท่าน welcome กำลัง today most ต้องการที่จะ significant สนับ world สนุนแล้วก็ leaders ทุ่ม who เท have เพื่อ joined us ให้เกิด at สันติ this ภาพในเอเชียแปซิฟิก ILC. I pay ใน my กับผู้นำโลกที่มาอยู่ที่นี่ great ร่วมกับ respect เรา to Prime ตอนนี้ Minister Hun Sen for his great effort and passion ความรู้สึกความเคารพ peace journey อย่าง of มากของผมต่อ Cambodia. ท่านสมเด็จฮุนเซน Through all the effort กั to บการ create ทุ่มเท a แล้วก็ peaceful ไฟ nation through พาชั่น Cambodia's ของท่านในการทุ่มเทสันติ national ภาพในกัมพู motto, ชา state, แล้วก็ religion, ความตั้งใจที่จะสร้างประเทศ also แห่งสันติ win-win ภาพ policy, ของ win-win กัมพูชา strategy. We hope that a modern ในระบบ nation รั of ฐสภา peace ที่มีพระมหาก will ษัตริย์ แล้วก็วินวิน become นโย real บายวินวิน in นะฮะ Cambodia. ชนะไปด้วย Ladies กัน and gentlemen, most วินวิน policy distinguished world leaders แล้วก็ and สิ่ง guests นี้มัน from ได้เกิด home ขึ้น and เป็นแก่นสาร abroad. เกิดขึ้นจริง It ใน is กัม my พู great ชา honor to stand before you today in ส the วัสดี presence ที่รัก of ทุกท่านนะฮะ นี่ presidents, คือ heads of state, แล้วก็ผู้นำโลกนี่คือ leaders from every field at this international เป็น leadership เกียรติอย่างยิ่งที่ผมได้ยืนอยู่ต่อหน้า hosted ทุกท่าน by ต่อ the หน้า Universal Peace ประมุข Federation แห่ง here รัฐ in แล้วก็ผู้นำ Cambodia. ประเทศ I would ในการ particularly จัดประ like ชุม to express ของ my ILC special ที่กัมพูชา gratitude to Prime Minister จัดโดยสหประชาภาพสากล Hun Sen ผมอย่าง for the หนึ่งก็คืออยากจะแสดงออกซึ่ง consideration ความ and concern he has shown ขอบคุณต่อ for the ท่านน้ำตรีสมเด็จฮุนเซน International Leadership Conference in ครับ Cambodia. การทำงานยังไม่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อย Preparing for tomorrow's แล้วก็ general การ election. ที่ท่านอนุญาตให้มีการจัดงาน Most ครั้งนี้ใน respected กัม guests พูชา from home and abroad, humanity ก่อนที่จะ living มี in การเลือก the ตั้งทั่วไป 21st century is facing แล้วก็ผู้เข้าร่วมจาก unprecedented ในประเทศ challenges. แล้วก็ In ต่างประเทศ particular, นะครับ self-centered, exclusive nationalism โดยเฉพาะอย่างยิ่ง prevalent การ in various เอา parts ช of นะ the world is สิ่งท้าทาย directing ต่าง human history toward ๆ regional เพื่อที่เราจะต้อง conflict and นำมา violence ซึ่งการ rather than สร้างสมดุล globalization. ใหม่ ให้เกิดขึ้นในโลก religious and ที่เราจะช racial นะ conflict, เอาชนะเรื่อง economic ความขัดแย้งในประเทศหรือในภูมิภาค polarization and rapid change
in ทั้ง the ในเรื่องข global องควา environment มขัดแย้ง are fast ทางเผ่าพันธุ์ becoming วัฒนธรรม ศา problems สนา that หรือความ should ขัด be แย้งทางเศรษฐ resolved กิจ by humanity แล้วก็ as กา a ร whole. ทำลายล้างซึ่งสิ่งแวดล้อม Moreover, นะฮะ even science
เรา which จะต้อง has ร่วม advanced มือ for the กัน sake of human happiness, มากกว่านั้น is ก็คือ creating new dimension of threat to the ที่ survival of มีควา humankind. ม As ก้าว can หน้า be seen, the circumstances ของ of ค this วาม age สุขของมนุษย์เนี่ย require the complete solidarity ส and ถานการณ์ของ interdependence of ยุคส our มัยใหม่เนี่ย global society for the sake of ต้อง world การการ peace. แก้ไขความขัด We แย้ are งแล้วก็ aware that เราต้อง we การ now การพึ่ง stand พาอา at ศัย a ซึ่งกันและกัน crossroad. We are เพื่อนำมา based ซึ่ง on การ a เกิดขึ้น new ของสันติภาพโลก imagination. เรารู้ว่า We ในปัจ must จุบันเนี่ย pioneer a new paradigm ได้ with the ผ่าน ideal of การจินตนา social การใหม่ harmony, เนี่ยเราต้อง economic equality, เบิก and universal พารา value ไดม์ใหม่ for the sake of ของ world peace and global order. ความกลมเกลียว In ทาง this สังคม regard, แล้วก็ the theme of this year's ทำให้ International Leadership Conference, สันติภาพโลก แล้ว Modern ก็ระเบียบโลก Undertakings ที่ถู for ก the ต้องเกิดขึ้น Global Order, ในการประชุมของ ILC ครั้งนี้ This conference aims เราต้องสร้างระเบียบโลก respect ที่ for สามารถจะให้ human เราอยู่ร่วมกัน diversity and international cooperation through เพื่อ the ที่เราจะ path ส่ง of เสริม interdependence, ความหลากหลาย mutual prosperity, แล้วก็ and การร่วมมือ universal กันระห value ว่างนานา in a ชาติ present global ในรูป order แบบ that ของ is characterized การ by ดำรง hegemonic อยู่ร่วมกัน การพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็คุณ In ค่าสากล addition, ร่วมกัน it will also propose a new set of นั้นเนี่ย values ใน and สถานการณ์ vision ที่เต็มไป for ด้วย a ความแข่งขัน sustainable กัน future. เราต้องการระบบ Distinguished world leaders ใหม่ and ของ guests from ระบบ home คุ and ณค่า abroad. ที่จะ From นำเรา all ไปสู่อนาค Dr. ตนะครับ Hak Jahan Moon, the co-founder of the Universal Peace Federation, ดรฮัจจันเนี่ย foresaw the need for a ซึ่งเป็น new ผู้ก่อ order ตั้ง for สหพันธ์สันติภาพสากล She discerned the current มีความ conflict จำเป็น and สำหรับระเบียบโลกใหม่ confrontation between continental ท่าน civilization ได้ and แก้ไข oceanic ความ civilization, ขัดแย้ง Western ใน civilization ปัจจุบัน and Eastern civilization, ทั้งในระดับ and ของ materialistic culture and moral culture are preventing ความ the ขัดแย้งระหว่าง emergence ตะวันต of กตะวันออก an ความขัด ideal แย้งระหว่าง world เหนือ of ใต้ peace. Consequently, she is affirming that this ท่าน is ได้ an นำเสนอเกี่ยวเรื่องของอุดมค era ติ of ใหม่ great ของสันติภาพโลก historic transition. Asia is the cradle of moral ท่านได้บอกนี่คือ civilization ยุค that สมัย greatly ยิ่งใหญ่ของ humanity in the field of religion and philosophy. โลกแห่งส Dr. ภาพ Moon ที่จะเกิด has ขึ้น brought Asia and the Pacific into นั้น oneness ดร. Moon under the name of heavenly Asia Pacific ทำงานใน civilization. เอเชียแปซิฟิก Through the founding of the Asia Pacific Union, นั่น the คือ conflict and ยุค chaos ของอารยธรรม caused by เอเชียแป Western ซิฟิก power ยูเนียน is ที่ being มันจะต้อง brought เกิดขึ้น to an แล้วก็ end. And Dr. Moon is presenting a new standard for world peace วันเนี้ย that เรา is ต้อง centered on แก้ a ไข worldview with และนำมา God ซึ่งการ at the สิ้นสุด center, ของการเผชิญ based หน้า on principles of interdependence, แล้วก็สร้าง mutual โลกใหม่ prosperity, ที่มี and พระเจ้าเป็นศูน universal ย์กลาง values. The บน International พื้นฐาน Leadership การ Conference พึ่งพาอาศัย seeks กัน a รุ่ง way เรือง to ร่วมกัน แล้วก็คุณ harmonize ค่าสากลร่วมกัน all races, การประ culture, ชุม and ideology, ILC and นี้ pave the path พยายาม to a หาหนทางในการ unified สร้างความ world of กลม peace เกลียวระหว่าง through เผ่าพันธุ์ continued ที่แตกต่างกัน discussing among world leaders เพื่อ and สร้าง scholars โลกแห่ง based ความ on the สามัคคี teaching of Dr. Sun แห่ง Myung สันติภาพ Moon ให้เกิดขึ้น and his wife Hak Jahan Moon. บนพื้นฐานคำสอนของดร. ซันเมียงมูน 2020 และด Peace ร. ฮักจาฮันมูน Summit โดยเฉพาะอย่างยิ่ง held in Seoul last May, the Seoul ในปี Declaration and the 2020 เนี่ย Universal Peace ที่ซัมมิต Chapter เนี่ย were jointly การ adopted ประกาศแห่ง by กรุง world โซลเนี่ย leaders. It was a meaningful occasion that reaffirmed that ที่ there ได้ is นำมาประ international ยุกต์ใช้โดย cooperation ผู้นำโลก for the realization of peace and unity on the Korean Peninsula. And มันจะต้อง beyond มี that, การ a ประชุม world of lasting นานาชาติ peace. สันติภาพในระดับโลก This year's International Leadership Conference in Cambodia นำมา is ซึ่ง being held โล as ก an แห่งสันติภาพ extension ที่ of ยั่งยืน the ให้เกิดขึ้น 2023 Peace ครั้งนี้การประ Summit. ชุมสันติภาพใน It กัมพู will ชา provide an opportunity for us to work ในปี to establish 2023 a global order ที่ and peace ซัมมิตในครั้งนี้ based ได้ on the จัดหา vision and โอกาส values of ที่ Asia เราจะสร้างระเบียบ Pacific โลกใหม่ Union. In this มัน era
พื้นฐาน the วิสัยทัศน์ heavenly แล้วก็ Asia คุณค่า Pacific ของ Asia civilization. Pacific Union
honorable world สหภาพ leaders เอเชียแปซิ and ฟิก guests from home and เพื่อ abroad. ทำให้อารยธรรม In ข the องเอ world เชีย today, แปซิฟิก it ไป has สู่การ become เป็นอารยธรรมแห่งสันติภาพ absolutely necessary for Asia, which has ในโลกปัจจุบันนี้ prioritized a moral มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง civilization and the value of peace to play a central role. ที่จะต้องเป็นโลก The ที่ให้ time ความ has สำคัญ come แก่คุณค่าทาง for ศีลธรรม Asia to propose ที่ครอบ a ครัว new จะเป็นศูนย์ standard กลางของโลก for the global เอ order เชีย as the moral leader เพื่อที่จะโปร and โม to ท fulfill its มาตรฐาน mission ใหม่ in creating a worldwide ในระเบียบโลกใหม่ cultural peace. Also, in this แล้วก็ historical ใน time ภาร of กิจในการ transition, ที่จะสร้างโลกแห่งสัน the ติภาพ Asia Pacific Union should present และนี่ a คือเวลา new paradigm แห่งการ for เปลี่ the ยนแปลง order ที่ of เอ world เชียแป peace ซิฟิก to which ยูเนียน all humanity aspires. สหภาพเอเชียแปซิฟิก In จะเป็นมี particular, พาราได by ม์ใหม่ establishing multilateralism โดยเฉพาะอย่างยิ่ง through close dialogue and building trust based on mutual understanding and respect. การ Asia ก่อตั้ง should serve as a การเจร model จาท for วิภา global คีที่จะมี peace การ by สาร leading เส the วนา way อย่างต่อ for the เนื่อง common good เอ of เชียจะ humanity. รับใช้ In this respect, ในการ this year's สร้าง international สันติ leadership ภาพ conference โลก being held in Cambodia สำหรับ is historically ความ significant ดีร่วมกัน since it is a place การประชุมสันติภาพครั้งนี้ในกัมพูชามีนัยสำคัญเป็นอย่างยิ่ง destruction. The purpose of ที่ this conference ผู้คน is to ในโลกจะมี explore ประสบการณ์ and ในการที่จะ discuss แก้ไขความขัดแย้ง practical way for the world แล้วก็ to เพื่อที่จะ transition to a culture of สำรวจแล้วก็ coexistence, พิปราย harmony, and unity. Respect world leaders. ครับ The Universal Peace การประ Federation ชุมเพื่อ will การ henceforward ดำรงอยู่ work ร่วม in กันร่วมมือร่ว strong มกัน solidarity ถ้าจะว่า and สภาสตรี continued ส cooperation หพันธ์สันติภาพ with สา the กล Asia Vision Institute จะ so that ทำงาน the heavenly Asia Pacific Union become a ร่วม leader กับ Asia in the Vision era of Institute peace and prosperity in จะสร้าง Cambodia and in สัน the ติ era ภาพ of ใน Asia เอเชีย Pacific แปซิฟิก civilization. ในปีแห่งสัน Together, ติภาพ we'll make ที่นี่ joint effort to realize แล้วก็ the ทำให้ common อารย goal ธรรมของ of เอเชียแป carrying ซิฟิก out activities เติ for บโตและรุ่ง peace เรือง based on ในอีกด้านหนึ่งเรา universal พูดถึง values, การทำงาน encouraging ร่วมแรงร่วมใจ cultural กัน diversity, and presenting เพื่อสร้าง a คุณค่า sustainable สากลร่วมกัน global order. ใน I hope สภาพแวดล้อม as ที่มีความ leaders หลาก and หลายของ scholars เชื้อชาติวัฒนธรรม representing every nation ผมหวังว่า and field of endeavor will ทุก share ท่านนะของผู้ your นำแล้วก็นักวิชาการ experience ที่อยู่ที่ and นี่ wisdom with us, so จะ that this สร้าง year's ความพยายาม international leadership conference และก็ทุ่มเท can ภูมิปัญญา pave the way to better เพื่อทำให้ peaceful future. International It Leadership is Conference เนี่ย my hope that this conference สามารถที่จะนำมาซึ่ง inspire the การสร้าง vision โลกที่ดี for กว่า the และสัน peaceful ติภาพที่มากขึ้น world desired by all of humankind. Today, ถ้าจะ I was so impressed by Prime สร้าง Minister สันติภาพ Hun Sen's work โลกให้เกิดขึ้น that ที่ให้แรงบันดาลใจกับมนุษย์ทุกๆคน political corruption even ผมขอบ much คุณ more บท worse บาทของ than ท่านสมเด็จฮุนเซน economical corruption. So, really, I hope that Cambodia can show the great example. จริงแล้วเนี่ย No political corruption at all. การไร้ศีลธรรมของจิตวิญญาณเนี่ยมันมากยิ่งกว่าการไร้ศีลธรรมทางด้านธุรกิจคือการคอร์รัปชันสิงั้นเราต้องช่วยกันแล้วก็ทำให้โลกเราดีขึ้น Dr. Song, for that ขอบ very คุณมากครับ visionary and inspiring message. And as you said, Asia should ขอบคุณ serve ท่านด as ร a ซองนะฮะ model for global peace by รับข่าว leading สาร the way ท่านให้ for the common good of humanity. A wonderful speech to conclude a very fine session ก็ today. คือที่ท่านบอกว่า And to เราจะ conclude, ต้องสร้างบทบาท let's ที่ give a พระเจ้าจะสา heartfelt มารถที่จะ thank นำ you เรา to ที่ all of สา our มารถที่จะนำมา distinguished ซึ่ง speakers ความ for ดี their ร่วมกัน excellent สำหรับมนุษย presentations ชาติทั้งหมด today. ในการที่จะสร้าง We've been ความที่ดีขึ้น inspired, we've ให้ been เกิดขึ้นให้ได้ enlightened. นะครับ So ขอ let's เรา show ปรบ them มื our อ appreciation by this สำหรับผู้ another นำเสน rousing อ applause. ทุกคนในช่วงของเซสชันนี้ Another rousing applause. So this concludes ครับ session ปรบมือ 2. ดัง I'd ๆให้ just กับ like to ผู้ hand it นำเส back นอ to ทุก our ๆคนค in-house รับ MC, Mr. เรา Kari. สรุปในเซสชันที่สอง Thank you. Thank you so มอบ much, ให้กับมิสเตอร์อ Mr. ธิการี Stone, นะครับ for your ที่เป็น wonderful MC ขอบคุณ moderation มาก of ครับ this very important session. ท่าน Greg Now Stone เล we will ขาธิ have a very,
รอง very เลขาธิ brief, การของ very Asia quick Pacific break. นะฮะ Actually, we ตอน are นี้ running out of time already, เรา as มี you เบรก might have seen in your
schedule. So we จริง will แล้วเกิน go เว for ลาอีก our แล้ว refreshments and quick break. And when we are ที่ in คุณเห็น our ในตาราง refreshment นะครับ break, please เรา visit มี the World เบร Expo กสั้น exhibition ๆนะ just next to the refreshment ขอให้เรา tables. กลับมาเซส Please ชั่น be ต่อ here ไป back by ที่หมอเล็กจะเป็น 5:05. moderator นะครับ So แล้วก็ 5 minutes ไมเคิลเจนกิน after ส์ 5. So แล้วก็ช่วงท้ายท่านมาสเตอร์จิโพลีจะให้การ see you นะครับ soon back again. Thank you. จะเป็นเซสชั่นที่จะมีคล้ายๆกับ Soon back again. นักวิชาการแล้วก็ติ้งแทงมานำเสนอ เกี่ยวกับการริเริ่มสันติภาพนะครับ เราจะอยู่ด้วยกันจนผมจะแปลจนถึงแค่6 โมงเย็นนะฮะ เดี๋ยวสิ้นเซสชั่นนี้ต้องลงไปข้างล่าง โอ้เขาหยุดถ่ายทอดละ เดี๋ยวจะไปข้างล่างนะฮะ ขอโทษด้วยฮะทางพี่ซีวีหยุดถ่ายทอดตอนนี้ ขอบคุณนะฮะที่ติดตาม